ciamna. Tuipi gei-a om gamte aw, gamdai takin ka thu ngai un. Na mite uh a tha uh dimsak unla, amaute a nai-ah hong paisak un. Amaute in thugen theih nading hun ngah ding uh hi. Thukhen zumah kei tawh kisin ung. A paina peuhah a gualzo, nisuahna panin a hong pai mipa kua in hanthawn ahi hiam? Amah in ama khut sungah minam dangte pia khin ahih manin, amah in kumpite tuancil hi. Amah in a namsau tawh amaute leivui bangin bawl a, ama thal tawh buhkung leng a bangsak hi. Amah in amaute nawhdelh lua kisa-in, a khe in lei nangawn sikkha lo lianga nuamtakin a paisuak hi. A kipat cil a kipanin a khangkhangin mite a sam, hih nasep semin a bawl kua ahi hiam? Keimah Topa in a masa le a nunung ka hi a, kei pen Topa ka hi hi. Tuipi gei-a om gamte in mukhinin a lau uh hi. Leimong dongin mite lau-in ling uh a, amaute in hong nai-in hong pai uh hi. Mi khempeuh in a vengte ciat huh a, a sanggamte ciat kiangah, lau kei un, a ci hi. Khutsiampa in khamsekpa hanthawnin, sek tawh milim a nelpuahpa in sekpi tawh a satpa hanthawn a, sumtui a luanna uh hoih hi, a ci uh hi. A ling thei nawn lo dingin amaute in tua milim siktukilh tawh a khencip uh hi. Ahi hangin nang ka nasempa Israel, ka lawm Abraham suan le khak, ka hong teelsa Jacob aw, leimong panin kong lakkhiat, leimong kiu a gamla pen mun panin ka hong sapkhiat, nang pen ka nasempa na hi a, nangmah kong teel khin zo a, nangmah kong nilkhia kei hi, ka hong cihpa aw. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin kong huh ding a, nang hong huhin ka hong honkhia ding hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat a ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Hinah, hih Lai Siangtho i sim tak ciangin Isaiah 41 sung pen inah, i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Pasian in mate a thulu om mah bangin ah Israel mite a ompih nading, ahih kei leh Israel mite a hotkhiat kik nadingin ah a kamciamna hi a. Hih Lai Siangtho bang hangin hih kigelh hiam cih leh hih a kigelh lai pen, Israel mite Babylon ah saltang a om laitak uh, gam tuamtuam khawngah a kithehthang laitak uh hi inah, hih a mite tungah mate kamciam a piakna a kithehthang khinsa a mite kaikhawm kik inah Jerusalem ah biakinn lam kik ding inah tua a ompih nading a kamciamna Lai Siangtho ci inah kimu thei. Tua bek tham lo inah, hih takah mate, tangkhatna en leng, tuipi gei-a om gamte aw ci inah. Inah, bata pian pawlkhat a bel hih tuipi gei-a om a cihte pen bang dana kimu hiam cih leh kulh, bang ci dia, tuikulh a omte khuate aw ci-a zong a kigelhna na na om maw. Inah tuipi gei a cih tak ciangin ah bang, kua teng a gennopna hi ding hiam cih pen i et tak ciangin ah, Isaiah a lian 11, a neu 11na sungah na kimu thei. Inah, hih munah en leng inah, tua ni ciangin Topa in Assyria gam, Egypt gam, Patros gam, Ethiopia gam, Elam gam, Shinar gam, Hamath gam le tuipi gei-a gamte panin ama mi a om laite ngah kik dingin a vangliatna zang kik ding hi ci maw. Hih a genna pen hih lai munah 41, hih Isaiah 11 neu 11na sungah a gen pen hih thu a tun nading, hih lai munah a kisem ding thute a na genkholhna na na hi. Tua ciah tuipi gei i cih tak ciangin ah tua gam mite sungah hih gam tuamtuamah a kithehthang khinsa mite pen Pasian inah thupha pia kik ding inah amau gamte ah khawm kik ding, kaikhawm kik ding ci inah, a kamciamna cih pen kimu thei. Bek tham lo inah a nuai-ah en leng inah, Pasian in hih takah bang na gen hiam cih leh, Gamdai takin ka thu hong ngai un ci maw. Gamdai takin ka thu hong ngai un. Na mite uh a tha uh dimsak unla, amaute a nai-ah hong paisak un ci maw. Amaute in thugen theih nading hun ngah ding uh hi. Thukhen zumah kei tawh kisin ung ci. Pasian in hih gam mite thukhen zumah kei tawh kimu ni ci-a na to uh ahi ve. Hi na, bang hanga hih banga tona ngah uh hiam cih leh, a nuai-ah i simna om mah bangin ah, hih gam mite, hih gam mite in ah a mite, Pasian in a teelsa mite a bawlsiatna uh leh, tua khit tak ciangin ah hihte in ah Pasian thu don loin ah milimte khawng a thupitsakna uh na na om. Tua ahih ciangin hih na, amau in ah amau pilna suang, amau hatna na suang uh e. Tua ahih ciangin Pasian in ah na hatna uh, ahih kei leh na milim pasiante un, na pil na siamna un note hong honkhia zo takpi mah hiam? Hong gen dih un. Maw, hong lak dih un, a ci ahi ve. Na zuih pasiante un, na biakte un, note hong lungnuamsak takpi mah, hotkhiatna hong ngahsak takpi mah a hiam? Hong gen dih un, thukhen zumah kei tawh kimu ni ci. Tuni in ute naute, hih Lai Siangtho i muh tak ciangin ah, eite adingin ah bang, mate, i pil i siamna, i hauhna, amah in a gen milim pasian, a nuai-ah khamsekte, mate, khutsiamte in a bawl khamte khawng zong kimu thei. Milim pasian ahi lo a dang zuihna. Na milim pasiante uh a man takpi mah hiam, hong lak dih un, na sem thei takpi mah hiam ci. Hih takah milim i cih tak ciangin ah, tuni i nuntakna sung ei adingah milim i cih pen, milim mai-ah i kun loh hang i milim bang a hiam? Pasian sang en bang thupisak zaw? Pasian sangah na liatsak zawk peuhpeuh pen milim ahi ve. Pasian muhna milim biakna mah tawh kibang ahi ve. En i Pasian sang bang thupisak zaw? Nipi ni zing, ahih kei leh, na khat peuhpeuh ci ni ei, nisim i nuntakna sungah thupi i sak zawk pen na na om thei. Sum, Lai Siangtho sungah bang na ci? Sum deih luatna tawh na kipelh nading uh ci. Sum deih kei un a ci hi lo. Deih luatna pen, tua a deih luatna a lua pen ahi ve, tua pen a nawngkai. Tua pen ei a dia milim khat mah na na hi e. A milim mai-ah kunte bek milim bia hi lo. Kawlte khawng in ah milim mai khawngah a kun kei uh. Tuate, tua danah i kun kei ciang bek milim a kibia hi lo. Pawlkhatte kiphatsakna, kipilsakna, kiteisak lua. Mi khawng thu a sim lo. Tua zong kiletsakna, kipilsakna milim no khat ahi ve. Mite thu a sim theih lohna. Kei leh sum deih luatna, sum duhhop lua kisa. Tulaitak i Zogamah en leng mawte. Nidanga nunga siapa khat in a gen pen hi ka sak mahmah. Khualzin leng lam ngei a suang golpian khawng mu leng a tungah bang kigelh? Jesu in Topa hi. Mun khempeuh ah tua om e, nidang lai khawng mate. Ya, khanglui zaw deuh ten bel thei nin mate. Tulai khangno ten bel i tel nawn kei hiam? Ina, hong ki-upasak pak ningin. Ina, ko hun lai ci. Ko hun lai ci leng, kei bang, ci mai ni, bang hang hihte khong thei ka hiam cih leh, kei bel ka neu tung pana dam lo ina, khualzin zin zato pai a Kawl khawng a Khamtung le Kawl khawng kilehleh i cianga. Cinopna, suangtung hih mun khempeuh ah ci ni ei, lo khawng kuan leng zong e. Aina, lo kuan ngei ten, lo khawng kuan leng zong singhawng khawng peuh mate, i ci kui kina, tua tung khawng ah Jesu in Topa hi, ai kei leh ka zozo hi, ci khawng e. Tua dan khawng kilim muh mahmah. Ai hang tuhun ciang tuate kimu nawn lo ina. I Zogam ah tulaitak a kigen pen, a kidok, a kimu penpen bang a le. Benglo, zavom zakang khawng kicing. I ngaihsut tak ciang tuate koi pan hong pai? Sum deih luatna pan hi lele. Hauh nop luatna pan. Mite sih ding awlmawh nawn lo. Hihte zang leng mi si thei. Zu dawn leng zong siatna sungah kidiah. I tate zu dawn ding deih lo napi in en mi tate zu dawn dinga zu zuak. Ei taten kunpawng kunza hai leh namsia lua zang ken cici napi inah a hiang saibuk neu khat zong inah tua tengah kunpawng kunza sahdah khaini teng dim. Hihte zuak kei ve vua ci leng la hihte a kikhong penpen hi ven. Hihte om kei leh a van dangte la pai lo a bangci nek tawm ngah peuhmah ding ci. Kei bang hong gen mai leng inah nidang sai ka zuak lai uh ka nun inah tenah a zu bel zuak lo napi inah khaini le kunpawng na zuak. Tua pen a kikhong penpen hi takpi ahi ve. Zong met pen e. Ahi hang ka nu kiang bangci, ka innkuanpihte kiang ka kiho ciang bangci zel ka hiam cih leh, tuate koih kei lecin zong Pasian in maw ei na ding i nek ding hong koih, a lampi ding hong omsaksak lel ding hi ei. Kei nek ding, kei zat ding deih lo na hih leh maw nu, mi tate zat dingin zong zuak dah le lo ci kai ve. Tua ciang ka nun sai zong zuak nawn lo inah, ama sep theih a tuamtuam ci ni ei, ngan, keel khawng, vok khawng na khawi inah. Hin, cinopna ah, hih takah milim i cih tak ciang inah, ei milim kigen leng, a milim mai-ah kun kei milim biate khawng bek milim a kingaihsun inah. Tuate pen, tuate bek milim hi lo inah, na kiphatsakna sum deih luatna na khempeuh. Mawhna na bawl, Pasian deihna tawh kituak lo khempeuh. Ahih kei leh Pasian sang na thupisak zawk khempeuh pen Pasian muhna milim bia tawh kibang veve ahi lam pen i phawk ding kigen nuam hang. Tua ciang nang tunin bang thupisak zaw? Nasepna gam a om hang e. Nasem hi ve hang. Hi mah ei. Nipi ni off kingah lo tek mah. I boss te thu i zuih kul e. Sem ding hi lua. A hang kal khat a khat vei off i ngah si. I off day ni sunsun e en bang thupisak? Off day ni sunsun part time kuan maw? Duhhop luatna hi ei. Eden huan sungah Adam le Eva Pasian Adam a bawl ma inah Eden huan sungah van a nek na dawn ding na khempeuh kimsak khin. Tua ciangah i cihnopna sum zong kei ni, na sem kei ni cihna hi lo. Sem mah ding, ei a ding ciangciang lampi Topan, ei gilpi khap khat khom ding ciang pen Pasian in vang nop hong sa mahmah lele. Tua ciang Pasian mah nambat khat a na koih tinten nak leh Pasian in hong tamasak ngei lo ding. Lai Siangtho sung tampi tak kimu. Tua ciangah nisim i nuntakna sung en bang liansak zaw? Pasian sang bang thupisak zaw kha hiam? Pasian sang i lawm ngaihte khong thupisak zaw kha hiam khangnote? I lawm ngaihte nak pai o, tuni off day sunsun hi ei. Vak khawm ni ei hong cih ciang i va zui hia? Kikhawm lo in, kikhop dah le lo hong cih khawng ciang i va zui kha hia? Pasian sang na lawm ngaihnu thupisak zaw, na lawm ngaihpa thupisak zaw na hih leh, tua na lawm ngaihnu, na lawm ngaihpa pen Pasian muhna nang a ding milim khat. Telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. I nuntakna sungah Pasian mah nambat khat a i koih tinten ding pen thupi hi. Amen. Nihna, a paina peuh ah a gualzo nisuahna panin a hong pai mipa kua in hanthawn ahi hiam? Nisuahna panin hong pai mipa cinah, hih Lai Siangtho nisuahna pana hong pai mipa cih tak cianginah, hih hun lai-inah, inah i cih mah banginah Israel mite pen saltangin om na kithehthang uh inah, ahi zonginah amaute a gawm kik theih nading inah Pasian in mi khat na zang. Tua pen kua hiam cih leh Persia kumpipa Cyrus tungah inah, a Lai Siangtho a tawp dong, hih Lai Siangtho sung a tawp dong en suk leng, nang kei nong theih nai loh hanginah nang tungah hatna kong guan hi, cih khawng zong na na om ahi ve. Inah aman, amah a dik luat mana Pasian in a na na teel hi lo inah, ahi hang a mite a hotkhiat nop man, a mite tung a kamciamna a tangtun theih nadinga Pasian in amah na zang. Hinah hih munah Hih Lai Siangtho a tawp dong i sim tak ciangin ah, Persia kumpipa in ah Pasian deihna bangin ah, Pasian in ama tungah hatna na guan in ah, tua tungtawn ah aman a sepna tungtawn in ah, a nuai-ah en leng i Lai Siangtho bel khat le khat bata pian kibang, ei a sungah mate, hih a tang thumna en leng, aman amaute nawhdelh lua kisa in ah, a khe in lei nangawn sik kha lo ci, lei nangawn sik kha lo a delh in ah. In, ZS, Zogam Standard Version ah i et tak ciangin ah, amah in a tot ngei ahi lo lampi lam tawnin amah paipih ding hi ci. A tot ngei ahi lo lampi tawnin ah amaute paipih ding hi ci. In ah, hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah, i nuntakna sungah Pasian deihna bangin ah i nuntak leh na tot ngei loh lampi tawnin Topa in nang gualzawhna hong pia ding hi. Khat veivei mi tampi tak zong mu ngei ngei, zong i zak zong teci zong tampi tak zong za ngei ni. Pasian sapna tel, Pasian sapna za napi in ah zui lo. Jonah tangthu khawng zong mate i zakzak. Eimah i mihing tu laitak i nuntakna Lai Siangtho sung bekah zong hi kei, mi tampi tak tungah zong kimu thei. Tua khit tak ciangin ah Pasian sapna i cih tak ciangin ah Pasian ama nasem dinga hong sap, mi khempeuh bel ama nasem dinga hong sap e, Jesu khephung ah, Jesu gumpa honpa sang dinga i Topa in hong sam khin hi ei. Tua hi cianga amah um a, amah i san nak leh na tot ngei loh lampi tawnin Topa in nang gualzawhna hong pia nuam ahi ve. Tuni mihing lam pan lamet bei ei. Hih takah zong Israel mite amau a dinga hotkhiatna lampi om lo. Amau tha tawh bangmah hi zo lo. Gam tuamtuam a kipawlkhop nop uh hangin ah amau omna pen gam khat bekah om hi lo in ah gam tuamtuam a kithehthang ngawp. Pawlkhat saltanga na om. Mihing khat bangin ah dingkhawm cih pen Lai Siangtho sungah kitam muh mahmah in ah, tua dan ah a dinkhop theih nading uh lampi om lo. Mihing lam pan en ding cih leh suahtak nading lampi a om lo. Ahi hang Pasian in ah Persia kumpipa zangin ah amaute na honkhia. Amaute a ding suahtakna lampi na honsak. Tua mah bangah tuni i nuntakna sungah mihing hanciamna tawh i sep zawh loh ding pen i Topa in Jesu zangah eite hong honkhia hi ve. Ei hanciamna tawh, thukham zuihna tawh suahtak nading lampi a om lo. Mihing hanciamna tawh a hi thei ngiat lo. Mihing hanciamna tawh hi thei ding hi leh Jesu hong pai kul lo. Ahi hang mihing hanciamna tawh bangmah hi zo lo hi cianga, Pasian in a mite hotkhiat nop, a kamciamsa a tangtunsak nadinga, a teel Israel mite tungah a kamciam a tangtunsak nadinga Persia kumpipa a zat mah banga, tunin nang le kei zong ama khephung i zuat theih nading, Piancil pek panin a kamciamsa a tangtun theih nadinga kilawm lopi diktanna i ngah theih nadinga a tapa Jesu leitung mite a dinga hong sawl, hong paisak, hong piakhia hi ve. Tua Jesu na up tektek, na up ngeingei nak le na nuntakna kilamdang ngeingei ding hi. Pasian deihna, Pasian deihna pan nuntakna i cih pen nambat khatna Jesu up ding. Jesu ka gumpa, ka honpa, ka Topa hi ci-a sanga ama thu i zuih ding, tua kamvala thupi zaw om lo. I nuntakna sungah tua i san teh ngeingei nak leh a dang hi nai lo, na nuntakna kilamdang limlim ding. Amen. Mihing hanciamna tawh kihi zo lote hong sepsak Jesu, tua i up i san ding a thupi penpen. Tua khit tak ciangin ah, dena i cih, amah um a i san a, ama thu i zuih nak le maw, dena i cih thumna ah, a khe tawh lei sik kha lo ci-in ah, a le tawh, a khe, Zogam Standard Version ah hi leh, a tot ngei loh lampi na muh ngei nai loh thu pen a banban a hong pai ding hi ei. Ka san ding kilawm lo thupha cih khawng e. Ka zak ngei nai lo thupha, ka ngah ngei nai lo thupha cih khawng zong maw. Na i kam tawh i pulak mana, i pulak ziau tawh hong tung ding hi lo, upna tawh na pulak leh hong tung ding. Amen. Um lohpi khawng na pulak hang tung lo ding e. Na up takpi nak leh hong tung ding. Tua hi ciah tua upna in bang ci, na muh ngei nai loh lampi, na tot ngei nai loh lampi hong tawnsak, hong zuisak. A sangna lamah hong khato, hong kaito. Tua upna ahi ve. Amen. A neu 5 pan 7na sungah en leng, mihingte hih a tungah i gen khempeuh bang tawh hong khum hiam cih leh, hih sungah amaute khat le khat kihuh, kihanthawn, milim bawl, khutsiam pilna, hih tektek amau siamna tek suanga hanciam tek e, hotkhiat theih nading. Thuciam Thak sungah en leng, a tuamtuam thukham hilhsiate, Farisaite khawng tampi tak kimu. Tuate in zong amau hanciamna tek mah tawh hotkhiatna ngah ding na hanciam uh. Ang Jesu in bang ci, Farisaite sang na hoih zawk uh leh, ci ahi ve. Tua hotkhiatna ngah nading Farisaite sang hoih zawk ding. Oi, ei thukham 10 zong a lot ngah lote in 613 bel zui zo het lo ding veng maw. Kisuang kei hang mate. Thukham 10, thukham 10 a lot i ngah hia? A ngah lote in bel 613 bel zuih zawh ngaih nading om lo ahi ve. Jesu in tua zong na bang khat nai lo lai ahi ve. Tua sang na hoih zawk uh leh ci lai. Tua hi ciangah hih takah zong mihingte khat le khat tha kipia in a kihanthawn kei mah taleh, amau ading hotkhiatna lampi om lo, hi thei lo. Amaute pasiante in honkhia zo lo. Khamsekte in a kham pasiante in bangzah takin man mah taleh, nunga khatvei i gen dan a mate, amau bel a hun a tun ciang zong haltum ziau in a. Tuate pen Lai Siangtho pawlkhat ah bangci na kigen hiam cih leh, tua milimte bawl a a biate pen a milimte mah a bang uh ahi hi ci e. I cih tak ciangin ah, milim bang i cih pen, milim banga khawl lenglang ding cih hi lo. A omna khat ah kikhin ngei lo a om ding cihna hi lo. Milim bia cih limlim nak ah le, hih khut a tang thei lo milim khat bia cih limlim pen bangci, ngaihsutna nei lo cihna e. A ngaihsutna uh kihum cip, zing cip, mial cip ahih cianga khuavak mu thei lo. Milim in zong bangmah ngaihsun thei lo. Bil nei napi in za lo, mit nei napi in mu lo. Amaute a dingin ah khuavak lampi kihonsak, lungdamna thu kigengen mah taleh sang thei lo, tel thei lo, um thei ngiat lo cih khawng. Ina nunga lawm tangval nih in a hong limdot mahmah. Galte, i pianthak khit ciang zong galte tungah bangci dia, thuk kik ding pen Pasian in mawhna tuat se dia mateng ci. Tua ciangah aman bang ci hiam cih leh, David te khawng zong Pasian kumpi a suah khit khawng ciang zong, Pasian in a sap khit khawng ciang zong amah gal dodo mi thatthat lel hi ven. Tuate zong Pasian in thuk kik hi cih kimu lopi, ei zong hong thuk kik se dia ci. Ute naute, tuni David ten gal do hi cih pen maw, tulaitak i nuntakna a dingin a bang etsakna hiam cih leh, Ammon mite, Moab mite cih khawng a tuamtuam i cih pen ei a dingah bang hiam cih leh, kha sungah i gal do ding Ammon mi, Moab mi i cihte bangte hiam cih leh, ze-etna tuamtuam dawimangpa in hong suksiat theih nading, na damlohna ahih kei leh sum deih luatna tuamtuam cihte khawng e, tuate i do ding ahi ve ei a dingah. Tua etsakna ahi ve. Thu um lo mite va do ding ci lo. Jesu in a na galte na it in ci. Tua hi ciangah thuciam lui khawngah gam a luah theih nading vua, Israel mite in gam a luah theih nading vua maw, gal a do cih pen eite in zong Pasian tawh kikhawl a leitung i nuntakna sung nopsakna i ngah nadinga mawhna ngalte i do ding ahi ve. Kha gam sungah. Amen. Ei hong bawlsiate thuk kik ding, hong langpangte thuk kik ding ci hi lo. Ei mawhna hong zongte, i tungah khelhna hong zong keite va thuk kik kei ding cihna hi lo. Tua hi cianga Jesu in pen bang hiam cih, i galte it dinga eite hong sawl. A sia pen, a sia mah tawh a thuk kik dinga eite hong deih hi lo. A sia hong kibawl leh a pha tawh thuk kik dinga eite hong deih. Amen. Tua hi cianga i nuntakna sungah a sia pen a sia tawh i thuk kik pen i kiphatsakna le i kiletsakna, i kiniamkhiat nop lohna hi na. Tua kiniamkhiat nop lohna zong milim khat mah. Tua cianga, a neu 8 le 9na sungah en suk hi leng. Kong teelsa, kong teelsate ci ahi ve. Hin, hih takah, hih Lai Siangtho i sim tak ciang, bang kiphawk ka leh, bang phawk ka hiam cih leh, lockdown lai khawng a mate Lai Siangtho i dot ngah mahmah bang ka leh. Late 91, tang 7, na kimah mi 1000. Na kiangah mi 1000, na kimah mi 10000 hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Hih bang hang hih gen ka hiam cih leh, Persia kumpipa in ah, amah hong khankhiat tak ciangin ah, Pasian kamciamna a tangtun nadingah amah hong gangkhia ahih mah bangin ah, tua Israel mite omna gam khempeuh ah thu a neih theih nading Pasian in amah tungah hatna na pia in ah, tua a masa i gen tuipi gei-a om gamte na na sim, a banbanah na sim na la, gualzawhna na ngah. A mite bawlsia, a tungah i gen buhkung leng a bang ding hi, a neu 2na sungah en leng buhkung leng a bang ding hi ci-in ah, a mi teng khempeuh pen sumang vat mai ding. In ah tua gam khempeuh aman uk ding. Tua gam khempeuh tua aman gualzawhna na la hi ve. Ahi hang, nena Late kong sim vat pen bang hiam cih leh, hih tuipi gei-a gam tuamtuamte tungah Persia kumpipa in gualzawhna la a, tuate tungah, bangci dia, a vat mai hanga ama teel mite, Israel mite pen Pasian in bangci, kong teelsa mite bangmah na ci kei ding uh hi ci hi ve. Tua ciangah tu laitak khat veivei i nuntakna sungah tu laitak bang lau mahmah hi ve maw? A lau lo i om hia? I omna tekah mate, khat vei ni bang, ko biakinn a om tengin ah theikhol lo, theikhol lo ci ding maw, in ah vai tuamtuam om thei bel thei in ah, in hong kigen ciangah, a tua Assembly veng sungah a hong tung taktak sangah laitung khawngah a kigen pen nasia zaw e. Tua ciangah laitungah zong hi lo, a zani mahmah khawngah zong hong mu, hong khat tenah, i vak suk i vak tohna hong gen tenah, ei a phuala omte i muh zah ci ding hiam, ahih kei leh huate in hong cih taktak zah uh sanga a zah nga a zah sawm bang phial a na kigen in ah kilau mahmah ci mai ni ei. Biakinn hong tai dingte zong khawl kik in ah hoih zaw ci ding hiam, lam khat ah bel i kikepna hi in ah, mate kikem lo ding cihna hi lo in, i kihep theihna mun ah kihep. A lauhuai kigen pipi a i va phut teitei zong a hoih i kikhin tuan lo. Ka cihnopna ah hih takah tampi tak bawlsiatna, bawlsiatna cih sangin ah amaute in ah, mate, gam thukhun nei veve ahihna uh tungtawn ah zong hong siansuah. A hiang lau luat ding hi tuan lo. Kei bang zingsang ka thawh, zingsang tunga khat vei phone hong kiset. Tua khit cianga ka thawh cianga Lai Siangtho ka simsim laitaka phone hong pai in ah, bang hi peuhmah le ka cih leh hong hopih ngei melmel lo khat hi in ah, ai, bang vai om hi peuhmah ding a le ci ka Lai Siangtho sim khawl in ah phone ka let. Biakinn veng teng pen lauhuai ding ci ve aw. In ah tua hong gen, tua leh Aw hi maw, lungdam ei ci tawh phone kian ka Lai Siangtho sim kik in ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, na khempeuh pen Topa phalna lo tawh kei tungah pen bangmah hong tung lo ding. Topa phalna om kei leh a ut uh a lam khawng a sit uh leh bel sit ven cin, Topa phalna a om leh zong hong sit mai thei. Ahi hang Topa phalna a om kei nak leh kei tungah kuaman bangmah hong cih thei lo ding hi, ci pen um ngiat e ken. Tua ahih ciangah hih takah zong a mite tungah bang Pasian in bang na ci hiam cih leh, sawmna ah, lau kei in, nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Nang hong thakhauhsakin kong huh dinga, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi, ci hi. Amen. Tua ciang nisim i nuntakna sungah Pasian in a teelsa eite pen Pasian phalna lo tawh kuaman eite tungah na bangmah hong sem zo lo ding hi. Ahi hang tua i cih tak ciangin ah, hua taka lambolok khawng mu ngige khawng va phul vei ding cihna hi lo e. Ahi na, gu na dawn khak hang un ah, gu na dawn hangin ah na si kei ding hi cih pen a gu va dawn tektek cih dong hi thei lo. Mi khatpeuh in bawlsiat ding hong sawm leh tua bawlsiatna panin ah Topa in hong kem ding cihna hi ve. Tua ahih ciangah i Pasian pen ze-et lo ding. Ahi hang nisim i nuntakna sungah Pasian mah nambat khat ah muang cinten ding. Tulaitak i nuntakna sungah zong maw, lauhuaina tampi tak om mah ei. Ahi hang zani hih Lai Siangtho ka simna tungtawnin ah bang om hiam cih leh, Pasian in na tot ngei loh lampi tawnin nang hong paipih ding hi. Tua ciangin ah a neu 8, 9na sungah Pasian in ah kong teelsa ci. Tuni-in dena i gen mah bangin ah ei teng khempeuh pen Pasian in hong sap hong teelkhiatte, i nisim i nuntakna sungah ama lim le mel sun dingah Topa in hong deih. Tua ahih ciangah Pasian in eite pen thahatna hong guan ding a cih tak ciangin ah mi tawh kilai dingah thahatna hong guan ding hi lo. Ama hoihna mite tungah a langkhiasak dingah Pasian in thahatna hong guan ding ahi ve. Amen. Ama deihna pan nungta ding. Hih tak i omna gam leitangah ama lim le mel a sun dingah Pasian in eite hong sam. Tulaitakin ah, bawlsiatna tuamtuam thuak mah ni. Ahi hang i thu upna hangin ah bawlsiatna hong thuak khak leh zong tuate a thuak zo dingah Topa in hong ompih ding hi. Amen. Tua ahih ciangin ah i sep i bawlna, i kalsuanna, i hihna bangkimah Topa mah nambat khat ah koih ding hi hang. Tulaitakin ah, Israel mite mawhna, Pasian tungah mawh laitak un ah, saltangin ah a om laitak un ah amaute a honkhia dingin ah Persia kumpipa i Topa in a khansak mah bangin ah, eite zong tuni-in ah i sanggam u le naute, i mipihte, tulaitakin ah hih takah mi 200, 300 bang kikhawmin i om laitakin ah, Pasian thu sungah nuamsa in i om laitakin ah, Pasian itna tel nai lo, Pasian hehpihna a phawk nai lo, kigengen napi-in a tel thei nai lo i sanggam u le nau tampi tak om lai. Tuate a dingah i Topa in nang hong zang nuam hi. Mawhna kol sungah omte a honkhia dingah i Topa in eite hong zang nuam. I pil i siamna suang kei ni. Na pil na siamna in bangmah sem zo kei. Pil kisa siam kisa na hih leh na pil na siamna tawh Pasian minthan nadingin na sem o. Amen. Hau kisa na hih leh na hauhna tawh Pasian a dingin a piakhia o, piakkhiatna tam peuhmah. Piakkhiat nading tam peuhmah. Tua ahih ciangah i gen nop in ah i pil i siamna suang kei ni. A zat nopte, a pilte a zang nuam Pasian hi loin a zat nopte a pilsak. Amen. A siamte a zang nuam Pasian hi lo, a zat nopte a siamsak Pasian ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah nisim i nuntakna sungah a nungta ciang bek, Jesu Gumpa Honpa i san khit ciang zong biakna sungah a nuamsa ding bek ciang bek hi lo a, Pasian in ama lim le mel sun ah i sep i bawlna ah, i kalsuanna ah, i theihna bangbangah ama dingin ama pang ding, ama dingah ama lim le mel sun dingah, ama teci dingah Topa in eite hong deih hi cih a tawpna dingah kigen nuam hang. I vekin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Worship team te khut bengna tawh muak ni ei le. Halleluiah. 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 I zak Pasian kammalte i a ding ngiat in ah, Pasian kammal khat vei khut. Halleluiah. I vekpi siangin a dingto in ah mate. Tena Bible study a Sia Sangpi in gen mah bangin ah, i lau theih nading, i dipkuat theih nading, i patauh theih nading le Pasian hoihna i muhna panin khaktan thei dingin ah, mate i kim i pam panin ah i zak thu le la tampi om hi. Tua teng khempeuh panin hong phongto ding Pasian, eite Pasian hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah ei mahmah bek hi lo, i kianga i milawmte khatvei lok in ah, mate, tho o lawm, Pasian, i Pasian phat ziahziah lai ni ci khawm dih ni. Maitai kawmsan ah i lawmte khatvei kilok ziahziah dih ni. Amen, amen. Halleluiah. Ei teng suaktasak ding a thakin hong ompih ding Kha Siangtho khatvei muak khawm in ah, ei mahmah i lungsim i kha khempeuh gawm khawm in ah Topa tungah ki-apna khatvei nei khawm ding hi hang. Halleluiah, rakashara mama mama ringese. Oh, halleluiah. Kha Siangtho nangmah thakin hih lai munah hong muak ung ei Topa. Kote lawng ding Topa nangmah na hi hi. Kote hopih ding Kha Siangtho nangmah na hi hi. Oh, na tate mimal kim tungah Topa Pasian, a nung pen pan a mai pen dong tungah, a neu pen pan a lian pen, oh, a zawngkhal pen pan a thahat pen tungah Topa Pasian, deidan nei lo in ah na tate mimal kim Kha Siangtho nangmah a thakin ah tu sunin hong lawng hopih ngiat ta in. Oh, na hopihna thakte, nong lawhna thakte, nong lawhna thakte Topa Pasian, a dang mimal kim tungah nangmah nong tungsak ngiat ta in. Nangmah ompihna Jesu min tawh kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah lamsa in Topa, nangmah tum gei hong tum in. Ka lungsim ka lungtang tawh Kha Siangtho nangmah nong lawng ngiat ta in. Oh, nangmah thakin mun kong pia uh hi. Kha Siangtho nangmah na tate laisa na sem a nong ompih ding deih in. Jesu min suang kong le ka vai khempeuh na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Hong phongto in Topa ci-in ah, mate, khatvei pahtawi khawm ziahziah ni ei. Khut beng khawm ziahziah. Lo in la thotho in, Topa khuavak hong tang hi. I muh ngei nai lo thupha hoihna hong tang. Khang lo in la thasan in, lungkhamnate nuihsan in, i muh ngei nai lo thupha tampi hong ngak, hong ngak hi. Hey, hong phongto in Topa, na hoihna ka gen gen ding, a ngai penpen mi khempeuh a zak ding. Lam in ciang in om in, nop hun dah hun ciang zong, na min phat ding Topa hong phongto, lungsim khempeuh tawh. Khang lo in la thotho in, Topa khuavak hong tang zo, i muh ngei nai lo Topa hoihna hong ngak. Khang lo in la thasan in, lungkhamnate nuihsan in, i muh ngei nai lo Topa hoihna hong ngak, hong ngak hi. Amen. Hey, hong phongto in Topa, na hoihna ka gen gen ding, a ngai penpen mi khempeuh a zak ding. Na hoihna pulak ung ei. Lam in ciang in om in, nop hun dah hun ciang zong, na min phat ding Topa, hong phongto in Topa. Hey, hong phongto in Topa, na hoihna ka gen gen ding, a ngai penpen mi khempeuh a zak ding. Lam in ciang in om in, nop hun dah hun ciang zong, na min phat ding Topa hong phongto in. Tho, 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 khan lo hun ta, a kigingsa in om in. Sing le suang a kiko mah in, a hun om lai Topa phat ni. Halleluiah. Tho, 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 khan lo hun ta, a kigingsa in om in. Sing le suang a kiko mah in, a hun om lai Topa phat ni. Lungsim khempeuh tawh phongto o Topa. Tho, cihmawh hun uh ah, ka gentheih hun uh ah zong Topa phat ding nang bek kong nei uh hi. Amen. Na min siangtho a tawntung kipahtawi tung ta hen Topa. Amen. Na sepna lamdangte na tate malkim tungah nangmah na thakin tungsak lai in. Amen. Ka upna ciang bek uh hi kei Topa. Ka lametna sangun, ka lametna sangun a thuk zong tonpih nuam den Pasian nang na hi Topa lungdam. Amen. A thakin na tate hopih lai in. Halleluiah. Topa'n hong sem ding, lametna bei hun ciang i ngaihsutna a pan zo kei phial zaw. Topa'n hong sem ding, lampi a om loh ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem Thuciam hun lai na a sem Pasian in, thuciam thak ah zong na a sem lai a, thuciam thak sungah na a sem Pasian in, tu lai tu hun laitakin eite tungah zong na a sem nuam lai hi. I Pasian sep theihna ciangtan kha kei ni sanggam. I Pasian hong itna ciangtan kha kei ni. Ka nuntakna sungah Topa teci tampi pia hi. Gen khit zo lo ding, sak khit zo lo ding nuntakna Topa nong pia hi. A om lote a omsak pa in, a piang thei lote a piangsak pa in, nang tua sep lah nei kei ve aw, sanggam aw. I Pasian sep theihna um khial kei ni. I Pasian sep theihna ciangtan kha kei ni. Hihte khempeuh i kilawm man hong sepna hi kei. Amah i zon zawh man a hong piak thuphate hi kei. Hong it luat man bekbek hi aw. Hong it luat man bekbek hi. Oh, lungdam uh Topa. Lungsim khempeuh tawh khatvei pulak khawm lai ni. Om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Lungsim khempeuh tawh. Om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Hihna hi Topa, a om nai lote. A om nai lote. I khut siangthote Topa mai-ah kiniamkhiatna tawh lamto khawm ni. I Pasian sep ding na lamdangte i muakna hi. Kei tungah sem in Topa. Kei in bangmah hi kei, na mai-ah bangmah hi kei, kei leltak Topa. Na deihna ko tungah hong pia hen aw Topa. Na gam le na deihna mikim tungah hong tung hen aw Topa. Om nai lote omsak pa. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak. lamdang pen sa hi mah, lamdang pen sa Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang pen sa hi mah, lamdang pen sa Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah, oh, hi mah lamdang pen sa hi mah, lamdang pen sa Pasian in kei hong it zenzen. Oh, halleluiah. Oh, hi mah lamdang pen sa. A mawhna lamdang khempeuh sa, lamdang zaw, lamdang pen sa. Oh, na lamdang tul tampi a sepna lakah, oh, cingtak lo pen eite hong itna, ka itna lamdang om lo. Oh, hi mah lamdang pen sa. Oh, hi mah lamdang pen sa. Oh, hi mah, hi mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang. Oh, hi mah lamdang pen sa. Oh, hi mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang pen sa. Aw nei khempeuh tawh i Topa itte hi hang ei. A ngaih mahmah in pulak hi aw. Lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang pen sa. Oh, hi mah. Halleluiah. Pasian in kei hong it zenzen. Tua Topa tungah i vekpi in lungdamna ko khawm ni. Halleluiah. Topa kote bang leltak hong it Pasian, Jehovah Pasian, Yahweh, na khut sungah na khempeuh, maipha khempeuh, hoihna khempeuh tena nei. Halleluiah. Oh, kote bang leltak hong it Pasian, nang kong neu hi. Na min siangtho kong liansak uh hi. Na min siangtho kong pahtawi uh hi. Oh, rima, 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 rima. Oh, hi mah lamdang pen sa. Oh, hi mah lamdang pen sa. Hi mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang pen sa. Oh, hi mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. It tawp lo a hong it Topa, it tak lo, huai tak lote, kep tak lote, nung itna a kip Nong itna a kitat thei lo, a bei thei lo, a hang om lo itna tawh hong it Topa na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Hong it penpen Topa nangmah hih lai munah kong liansak uh hi. Amen. Oh, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Oh, na min in thupha ngah ta hen. Nong itna tate biakpiakna, a namtui biakpiakna nong sansak ta hen. Amen. Van gik khempeuh Jesu min tawh tuisuak khin ta hi. Amen. Natna khempeuh Jesu liamma hang dam khin ta hi. Amen. Lamet beina khempeuh Jesu min tawh lametna kong pisuak khin ta hi. A om nai lote hong sak thei Topa. Amen. Oh, na khut sungah na khempeuh om ahih manin, tuni kha gam sungah ka pulak khempeuhte uh a ban a banin Topa hong piangsak lai ta in. Amen. Ka mit uh tawh hong musak lai ta in. Amen. Ka khe uh tawh hong siksak lai ta in. Amen. Ka khut uh tawh hong lawngsak lai ta in. Amen. Oh, rima rama si. I vekpi in hong khawm in tua Topa vangliatna muak khawm ni. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, rima, rima, rima. Amen, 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 amen. Halleluiah. Phatna, pahtawina, thuneihna, minletna khempeuh Topa nang ai tawntung ta hen. Amen. Ka neih lai hun khempeuhte vua zong Kha Siangtho na zia bang hong tonpih ta in. Amen. Thu hong gen inla la hong sa lai ta in. Amen. A nung pen pan a mai pen na hong khoih lai ta in. Amen. Hih lai munah nang ka VIP uh na hi hi. Amen. Nang na om nak le na khempeuh a kicing ahi hi. Amen. A kizom paisuak in na tate nong ompihna lamdang hong musak lai ta in. Amen. Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin nang hong bia in nang hong phat khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Lungdam ei guai, i vekpi in tu kik ni ei. Eite laizangah na hong sem Kha Siangtho le worship team te khutbetna pia khawm ziazia ni ei guai. Musician te Topan lamdangin hong zasak semsem ta hen. Maitai takin hong dawn usher te a kipanin ah nasia takin ah thunget hong makaih Pa Mang le a phuaihte, Bible study nasia takin hong pia Sia Sang Pia i zongin ah, tuni in ah kong tangtungsak Pasian a dingin piak theihna munah kipiakhia khempeuhte nasia takin khutbetna tawh pahtawi khawm ni ei guai. Amen, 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 amen. Topan thupha hong piaksak kimciat ta hen. Khai le i khut siangthote lamto zihziah lai ni ei. Biakpiakna sungah zong lamlam khin khatvei lam lai ding. Malaysia gambup sungah Zomite omna munah Kawlgam sungah daihna nopna, i Topa nopna, hih environment pen Topa khuahun tawh laih ding. Ei vekpi in nasia takin awngkhawm ding, Shalom ci-in ah Topa environment tawh laih ding hi hang. Khat, nih, thum. Shalom. A ngai zaw lai in. Shalom. A ngai mahmah in. Shalom. Shalom nopna daihna in Kawlgam, Zogam, Malaysia leitang le tuni a hong kikhawm mimal khat simte tungah thakin hong tung ngiat ta hen. Na kiangate na kenta unla, na kinuihsan unla, innkuante a dam hiai, na sepna senpi a cin. Khat le nih peuhmah na kiho lai vo guai. Dena zong kiho man nai lo ding mah taw. Na kinuihsan lai. Kawlgam lamate, Zogam lamate khong a dam hiam na kici lai vo. Amen, amen. Pasian mite pen i tung lama pa tawh kizop nak le a phei lam kizopna pen Topa vaipuak hi. Halleluiah. Hong dam ngiat ding hi. Amen. Napi takin lungdam hi hang. Worship sungah, biakpiakna sungah na pulak ziahziahte, i pulak ziahziahte Topan i pawlpi sungah, innkuan i bangkua sungah hong musak ta hen ci-in ah a umten khutbet awng khawm in Topa pahtawi khawm lai dih. Wow! Halleluiah! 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 A om nai lote omsak thei Topan na khut sungah, na kam sungah, na lungtang sungah om nai lo ama ate hong guang ta hen. Amen. Zani na teci panna khat ka ngai kha a, Zosuante lakah numei millionaire khat om hi. A hau mahmah khat ah, ko pen ka hauhna ka letna uh pen a guk a hau hi lo ka hih ciang bua. A millionaire mahmah zong a tiam a dong kipiuh ngiat, lai tong kipia cihna a man a lai ngiat a millionaire te i community ah amah member a pai tak cianga pahtawina ngah ngiat. A tua ngiat zong YouTuber khat inah suaksak ngiat inah. Ko YouTuber te nangawn mipi in hong thei mahmah inah, an nek tui dawn a haksa khat in ka inn vawh hong pai inah, ahih kei leh sum le pai haksa khat in hong huh in hong ci den hi ci ahi ve. YouTuber khat maw, amah pen hiah i media te dan a cameraman a sem kawm a, YouTube a sem kawm hi inah. Hih zah a ko zong online pana sum zong khat lel pen hong kimuang mahmah inah ka huh a, mi khempeuh bel huh zo kei ung. A yang mi pawlkhat huh ung, ka hih theihsa un huh hi ung. Antang leisak ahi zong inah, leiba lohsak, zato bilte sinsak ahi zong inah huh ung. Nang hih zah a mihau cih pen bangzah tak inah huhna hong kingen hiam cih nong dawn theih leh nong dawng thei tam? Mawtaw haksa na sak kei leh a cih leh, nisim mah inah ka WhatsApp ah huhna ngen pen dim den hi ci. A yang mi khempeuh bel huh zo kei ung. Ahi zong inah kum 3 sunga ka huh uh pen ci ahi ve. Kum 3 sunga huhna bekbek ka piak uh pen a Malaysia sumin ka tuatsak leh teng 10, million 1 dektak cing mawk ahi ve. Lamdang sa peuhmah e maw. Zosuante sungah nupi khat hi ei tua pen. A nuai-a comment-te ka sim leh bang kia za niam cih leh, hih nu pen Central Baptist Church ah ka kikhop unau a kibat lai inah, tapeng nei inah, a ta angah khat pua inah, a nungah khat pua inah, Pasian a phat tak ciangin ah zong sitai sawm se lo, melhoih sawm se lo a Pasian deihtak a phat nu khat in ka mu hi. Pasian hih zah a pahtawi a laptoh pen lungdampih mahmah cin a tel mahmah khen comment pia mawk hi. Tuni in ei biakpiak laitak a om nai lote a omsak thei Topa hi. Halleluiah. A kimu nai lote a kimusak thei Topa. Tuni in na khut na ban pan cimawh meigong tagah daibamte a dingin a billion a million in a Topa in a pia a zat nopna le na khut na bante zang thei. Halleluiah. Tua ciang tuni a worship sungah siamah Zazam le a buaite in hong sakpih sungah na pulak ziahziahte sungah Topa in na kha mit gamla pipi hong musak ta hen. Abraham dakto o. Khuadak, leilu pan leitawn nisuahna nitumna sak le khang en, na muhna ciangciang nang le na tu na tate a dingin a pi pai, kong pia pai suak ding hi ci ei Pasian kammal sungah Topa hong piak suakte kuaman hong sut thei lo ding. Halleluiah. Topa hong piakte kuaman hong laksak thei lo ding. Na upna tantan biakpiakna sungah, tu zingsang kei zong tha na ngah mahmah hi. Biakpiakna sungah na upna tantan na tu na tate a dingin tua na dinna mun pen nang a ding khanlawhna pianna mun hi den ta hen. Halleluiah. A nung pen pa mai pen nan Topa hong ompihna kibang hi. Na dinna mun panin ah a nungta Pasian in hong lah zahzah na upna tawh na pulak ziahziah zel in. Halleluiah. Tua dingin Topa in mimal khat sim thupha hong pia ta hen. Nungak tangvalte, nupi papite, Pasian leipi vanpi a bawl Pasian ahih manin a hut liang mah a ama letna pahtawi huai hi. Halleluiah. Ei a gen ding hi leng gen ding om lo, minute 1 sungah bei ding. I hauhnate, i cihtaknate, i hatnate gen ding hi leng tawmvei sungah bei ding. Topa a pen gen semsem, phat semsem, pulak semsem bei thei lo. Halleluiah. Ama vangliatna na innkuan sung, i bangkua, i pawlpi sungah hong kilang semsem. Na nuntakna a om nai lote Topa in a om lam hong musak semsem ni. Halleluiah. Hih la pen Zomite in i neih mawk pen angtang ngiat hi hang. Halleluiah. Upna la hi, pulakna la hi, i Pasian hihna tawh kizui in na a pulak ziahziah den ding Topa in thupha hong pia ta hen. Inah worship sungah pulak khin ding kilamen i hih manin maw taw, i kibehlap zawh kia le zong nidang ciang i theih nading cia kong pulak hi ei. Na hih phat theih tawp inah, pasate hong din ma-in na phat theih tawpin Topa na phat inla, Topa mai-ah na pulak nop bangbang ama hauhna, letna, vangliatna tawh kizui in worship sung, biakpiak sung na pulak ziahziah ding. Halleluiah. Kilumlat ding a suak le phamawh peuhmah lo hi, a mai zong hong lai. Halleluiah. A mai zong hong lai. Kei bang dengah diving khe dektak ka hi ve ah. Ka leng khe mai tam ka cih phial in mate. Diving suk ding inah teitei tengah koptai kei ding. Ei hihna hi lo. Pasian hihna pen lian luai cianga, halleluiah. hong sepsak thak itna pen lian lua ci a, halleluiah. I pawlpi bawlung sui Dosuangte, Rolawmte, Langmuanten goal khat a sut bek zong, wow, ci kei sam hiang mate. Ahi a le, Topan kung bangzah hong sutsak khin, goal bangzah hong sutsak khin, bangzah hong sutsak lai ding cih mukhol thei leng bel hih khawngah tai ding nak tam mahmah ding hi uh teh. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Biakinn pen a nei tuam om lo i Pa inn hi, halleluiah. Na suahtakna zahzah na ngah hi. Hih tungah bel suahtak zah khat veivei kilam ding i inntekten hong phalphal uh ahih tak ciangin a kikham pian bek hi maw. Nuniang tawng bang thampha sa kai ve. Topan thupha hong pia ta hen, na khut lam sin aw. Topan thupha hong pia hen aw. Nuniang dam lo a lawmnu khat uh, Nu Cing Bawi zong Pasian min phat phat a cia tun tuni pen hun zang dia kisam hi zen ahi ve. Halleluiah. Topan a tate nasia takin hong zang ziazia ta hen. Khut beng ziazia, khut beng ziazia, kipsak ziazia. Amen, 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 amen. Pasian tawh i leh ei pen neu lo hi hang. Amen. Pasian tawh ahi kei leh bel Sia Lian Bawi zong bangmah hi lo, bangmah hi lo, bangmah hi lo, gen ding khat zong om lo. Topa tawh i hih nak leh nang zong mi mawkmawk hi lo. Halleluiah. Mi mawkmawk hi ngiat lo. Thukhun Lui sungah Jesu tawh kisai Nazareth khuate, Bethlehem khuate pen khuaneu kici ahi ve. Ahi hang Thukhun Thak sungah khuaneu na hi nawn kei hi ci ngiat. Halleluiah. Bang hiam cih leh Jesu suak khin ta hi ven. Halleluiah. Nang sungah Jesu om hi ven. Amen. Na sungah Jesu om ma, Jesu tawh na hih ma nang a neu ci khat hi kha ding. Jesu tawh na hih nak leh nang pen mi mawkmawk hi nawn ngiat lo. Halleluiah. Hih thute a telte pen na telna zahzah Pasian phat ding, Pasian bia ding. Halleluiah. Tuni Topa hong ompihna pen zani zong thungente lakah teci na pang ing. Times Square i kikhop cilin ka patauh penpen Topa ompihna i ngah loh ding bek hi. A dang patau vet lo. A hangin a kigamla lua maw taw, kigalsai kei inah i sound system te senpi mel lo. Ei mahmah zong i phat dan khat koici luangluang i a le ci kei in maw taw. A hang Topa in hong tonpihpihna. Hun khat lai cinema ki-etna, Hollywood ten a ut bangbang uh mite a influence nopna uh, mindset a khel nopna uh video a kilahlahna munah Kha Siangtho mahmah hong kipulakin, halleluiah. Na mindset te hong laih dinga, na muhnate hong laih dinga, na upnate hong laih ding hi, halleluiah. Ei a pen hih lai munah cinema Hollywood hi nawn loin vantung pana hong paisuk Kha Siangtho menta inah aman hong sem den ding, halleluiah. Tua musak den Topa khut beng pahtawi khawm lai ni ei. Wow, halleluiah, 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 halleluiah. Lungdam lua mahmah hi hang. Maw, September ni bangzah ni ei ta sia dang ta, hih biakinn siansuah ding pen. Mai kal hi ta maw. Mai kha ni 6 ni biakinn le Times Square kimkot ngiat a siansuah ding ci-in a inntekten maw. Tua a kihel nuamte 11 in maw. Ei 12 a kipan hi veng maw. 11 in a biakinn na tung un. Ai, cih tua kivaikhak nuam hang. Topa thupha tawh en bel Topa ompihna ngah khin ta. Tua zah a thuk zaw lai-in Topa Kha Siangtho hong kipulak den lai ding. Amen. Hih sungah na zu hong dawn in, na sahdah hong muam in, na kunzang nen bel ci a tha kipia hi zenzen khang. Zu na kidek zawh nai kei leh patau ken. Sahdah na kidek zawh nai kei leh patau ken. Kunzang na kidek zawh nai kei leh patau ken. Hong ompih Topa in hong ompihna hong kilangsak peuh leh a om nai lote Topa in hong omsak ding. Halleluiah. Na zawh lote Topa in hong zosak ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah khat veivei kha thu i gen tak ciangin ah a kipuaseh, a kinawlkhin tawh a kibang nong sak khak uh leh siate hong maisak unla hong telsiam un. Khamite thungente hong maisak unla hong telsiam un. Ko i vekpi mah Topa hoihna a ciamkhawm ding. Tua mah lunggulh a khat veivei hong it lua ka hih tak ciang vua hong hapsuk bak zong hi mai thei mah taw. Na kunza, na za mahmah zong namsia sang ci-in ah biakinn nuai khawng ahi zong mah taw hong kihap khai ding a. Ai a i deih penpen a tawpna i vekpi a Topa hoihna sinkhawm ding. Halleluiah. Hoih hi ci-in telkhawm ding, theikhawm ding cih pen i lunggulhna sang penpen hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei teng lak panin ah Topa in hun khat tak ciang international level ah Topa mizat ding. Halleluiah. Piang ziahziah ding na zanin zong thungen teng lakah pulak khin ta hi hang. Miau miliante i hauh leh Topa ding, Paul in ka sih leh Topa ding, ka nuntak leh Topa ding cih mah banga Malaysia i om leh Topa ading, USA i om leh Topa ading mah hi. Kawlgam ciah lo thei lo ahih leh zong Topa ading mah hi ta hen. Halleluiah. Koikoi ah i om zongin Pasian ading eite a nungta hi hang. Pawlkhatte tua Pasian ading i nuntakna sungah kumpi nasem khawngin Topan lapto om ding a, pawlkhatte nasep tuamtuam tawh lapto om ding a, ai-ah i sep khempeuh pen Topa adinga a sem hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciang i sepna munmunah Topan a dawndawng lapsang theih nadinga i vekpi-a Topa a pahtawi lo ding, a liansak lo ding om lo hi hang. Tu zingsang i Bible study ah thukhen zumah kimu ni Topan hong ci lel hi. Minam khempeuh tuipi kiangate no kiausak maw, kipilsak maw, kei pen a bawlpa hing. No le no in ko, no koi tan tung na hi vuam? Hong pai un, kei tawh kisin ni Topan ci ahi ve. Hong tawh cilgawp nop man hi lo in ah, amah kei hong um un ci-a a deih lua hi ve Topan. Halleluiah. Nang na zu sungah maw lungnopna na muh? Lungnopna mu takpi maw nang? Khaini ah lungnopna om takpi maw? Hong pai, kei tawh kimu ni ci-in Topan hong to hi. Halleluiah. Na sumte muang takpi maw nang? Nuamsa takpi maw? Tuate lungkimna hong pia takpi maw? Hong pai, kei tawh kisin ni ci-a Topan a hoihna hong musak nuam lua hong to hi ta zen hi. Bible study tungtawnin zong Topan mimal khat sim a lamdam a hoihna i sitnopna a pung ngiat ding, a khang ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei. Tuni khatvei kong kikhopna ci kha i om kha hi a guai. Hehpih takin ah Topa min tawh thupha hong pai nuam hi ung, na khut na taklam uh nong lapsak uh dia. Sesia pawlpi ah khatveina hi a cite hehpih takin ah. A lai-ah khat om ei. A om lai-ah guai. Aw, a lam, hi lam nawl ah zong om. Hehpih takin hong na dinsak un maw, thupha hong pai nung maw. Na dinsak vo, na dinsak vo, a om lai leh. Nakpi tak lungdam, i nute zong om. Hih lai mun tangvalte, nungakte zong om, khat, nih, thum, li, ka muh loh a om kha hia? Om nawn lo maw taw. Pasian mi hih zah in ah thupha hong pai ding hi ngiat hi ung, um ngiat hi ung, halleluiah. Ka um hi, ka Topan sem thei hi, halleluiah. Ka a pa pen deih sese ka hi ve. Pasian bel kici thei tek in ah, nang Pasian bangzah sem thei? Ka Pasian kei zong hih zah hong khel leh nang zong bang khel thei lo ding, halleluiah. Kei zong thupha hong pia thei leh nang zong bang thupha hong pia thei lo ding, amen. Na khut uh na kidawh unla, i vekpi in ah no ut bangbang Pasian tung pan na kidawh unla, Pasian mi siangthote in khutsak in ah thupha hong pai ding hi ung. Khai guai, Pasian mite aw, thupha ngah tawntung vai ci khawm ni leh. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Topan thupha hong pia kim ciat hen aw leh. A vei a taka ten na len unla, thupha ngah taktak hi ci ei, na ci vo. Inntek hi pah uh ci ei. Nong kikhop kik uh tak ciangin ah na ut uh leh pulpit tungah diangkhia ding, a mai-ah diangkhia ding, Pasian biakpiakna lui khawm ding. Tuzan tak ciangin ah, Shamalin biakinnpi ah maw taw, biakpiakna lui khawm kik ding hi hang. Tua lai munah zong nasia takin Topa maipha zong ding. Sia David in ah Pasian kammal hong pulak ding a, tang pian dingin ah, Bible study hong pia in ah maw taw, nasia takin ah worship team te tawh Topa maipha zong khawm leuleu ding i hih manin ah, tuni hong kikhawm khempeuh leh tuni hong kikhawm takte zong Jesu min tawh hong a kimuak ngiat hi hang ei. Topa kimu kik dingin thupha hong pia hen aw leh. Nakpi tak lungdam. Khai leh Sunday school te a kipanin a ban a banin ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei. I suai note, i suai tawnte hong diang ziahziah vo. Amau a teng hong en ding ahih tak ciang a maitai lo om thei lo ding maw. Tawmteng. Ken ka nu mu lo, ka nu mu, ka pa mu hong ci kei ding ahi maw den ciang. I damna, i lamette hi ei. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, khatvei lai. Hello. Halleluiah. Ko pen Guniat class te hi ung. Lai Siangtho kammal hong sim ning uh ei. Johan a lian 20. Johan a lian 20, a neu 29. Jesu in, kei na hong mu khit ciang bekin hong um pan na hi uh hiam? Kei hong mu lo napi-in hong umte adingin lungdam huai mahmah zaw ding hi, a ci hi. Late nambat 26, tang 10na, om hi ciat unla, Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ah ka min hong kisangsak in. Galati a lian 5, a neu 1, Khrist in eite hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khin ta i hih manin, tua suahtakna thu-ah kipin om unla, sila va suak kik nawn kei un. Thuhilhkikna a lian 6, a neu 6 pan 7. Tuni-a nong hopih hih thute na lungsim sungah om ding hi. Na tate ciangin i muh theih nai loh i lamet ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Philippi a lian 2 a neu 7. Amah kiniamkhiat tuamzaw a, nasem lim ah hong pua hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sut hi. Johan a lian 11 a neu 24. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. Korin nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh kipawl ciangin mi thak suak a, mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Timote masa a lian 2 a neu 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngah-in thuman a theihpih ding Pasian deih hi. Amen. Topa kammal pulak nang nei ziahziah i tanote ahi zongin ah, Topa min phat nang nei khangnote ahi zongin ah, Topa in ah a za a ngai mimal khat kim a kibangin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang. In ah ama min a dingin, ama gam a dingin ah, innkuan a dingin thupha suakta note le khangnote Topa in ngisak ngiat hen aw. Nuam hi hang. Topa in ah thupha hong pia in ah, tuni nuamtak biakpiakna i piak bek tham lo in ah, tukal sung a diakin a dahna i tuahnate omnate sungah Topa in hehpih in ah, vainawngkai buainate om lo in ah, nuamtakin ah hunte, hehnepna hunte ah, hun siate tawh kipelhsak in mataw, i in, ni li ni a hun bawl, tua ni in ah zong, operasi khong i lauhna tuamtuam teng tawh i bawl thei mah diam, bang i cih diam i cih kei leh Topa in ah nawngkai teng omsak lo in, i hun kipat mah a, a mawtaw teng lakhia lian mawk ahi ve. Paikhiatpih ziau. Halleluiah. Hun khat nei tak ciangah mawtaw teng pen veng pana kipaikhiatpih, Pasian in sawlkhia mataw. In ah, uliante khat peuh na hopihsak ziau in ah, ei, tua lam pai lo ding, tua lam a pai vo ci mete. Hi in i hun khawng i cancel ta maw ci. In ah, i sang in ah, i biakinn ah lut ta maw ci zong kilunghimawh giugiau. Ahi zongin ah Topa mah muang ni ci in ah thu kingen khawm in ah, tuate sungah Pa Sawm Mang pianna nu hong nusiatna hangin ah, hehnep hun bawlna tua ni in ah kibawl thei in ah, tua tak ciangin ah, ni nga ni Friday ni mah Pa Khup, amau pen Lismore tungah, khangah bang hi ta a min uh pen, Sega, Taman Sega mate sia. Taman Sega hi in ah, tua tengah va pai in ah, in ah na tutpihna thu na na ngetsak hi ung cih, sia teng a lem thei teng va pai in ah thu ngetsak in ah, Pa Khup i sanggamnu maw, a nau hi in ah, tua hong nusia in ah, tua tak ciangin ah, Pa Piang i naunu mah in ah hong nusiatna Pu Duh Pa Piang mah tawh nung in ah zong kizasak hang, tuate hangin ah zan in ah thunget man ciangin ah henep hun bawlna ni thum a kizom in ah nei thei hi hang cih i dah veve na ahi hangin ah, hunte Topan bawlkhawmsak thei in ah, i dahnate sung panin ah thute ngenkhawmsak in ah, ama tungah a hehpihna ngen hong kikhokhawmsak thei manin ah Topa hehpihna i phat hi. I Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin Topa i hun neih lai in ah, i dam lai in ah, i phat ding, i pahtawi ding, i biak ding pen lawp mahmah ding, khutkhawng na beng ziahziah ding, na hamham bek lo ding na hi ve uh a. Halleluiah. Zani siapa in ah deihsak taka hong gen dan man tu laitak pen ei pawl sung bang en le hangin ah, nupila teng mah tawh, nupila teng in hong nusia kei hi in ah, nupila pawl kikhin vo ce. Hi in ah, kumte kum 60 a kheng om lo in ah, a thum in ah, kum 30 panin ah 50 kikal vive pian hi in ah, na kisit zel un la. Kum ngah ka kitel mah hiam cih khang mah tawh. In tua pen mi kim a ding hi in cin ah, tua bang dahna i thuaknate, i hunte zong a bawl thei suak ahih manin ah Topa hehpihna phat hang. Tua ciangin ah lam khat panin ah hun sia operasi cih khawng i lauhna kawmkal a tuamtuamte sungah Topa in ah nau khawng zong mah hong behlap, hong pungkhangsak tampi mah kipha in, tua bek hi lo in ah tun naupai kibehlap leuleu in ah mah tawh, nung kha pen naupai sayan 22 hi in ah, nih le thum bang suak gih ciang a kiam in te ci le tun 21 pha leuleu maw. Hi in ah, note kiam kiun la pung zawn a cih pen ei a ding hi pha deuh le kilawm mate. Tuate zong nakpi takin ah nuam hi hang. Topa in ah naute cilam takin ah hong suak theisak ngiat ta hen. Naupai pen a nih nih in ah kibehlap, operasi lau pipi mah in ah, lau pipi mah in ah Topan thupha hong pia hi. Lau hang i cih kawmkawm in ah i ki-itnate i lauhna in khen zo lo maw. Na gei a na zi na pasal lam le a ngit mahmah ka hi aw na kici sin nuam. Ok, nuam a ngei hi nang huh ding upate zong kim ta. Ahih manin ah, zan nitak in ah media te nang suaksak in ah, youth camp kum khat in ah khatvei i neih zel youth camp pen, mai kha hong tung ta ding ahih manin ah, tuate ah i min sayante Sia Thang Ta in ah a man, a munte hotelte na hopih in ah na na dawp ahih manin ah, mi bangzah pha ding, numei bangzah pha ding, pasal bangzah pha ding, tua pen kitel ciat leh, a nawh theithei lunggulh mahmah ung ci in ah na gen uh ahih manin ah tua min, youth camp a pai thei ding peuhmah in mah tawh, a pai ding a ut peuhmah in ah nupi papi zong kingah ahi hang tangzang ding maw. Hi in ah naupang tawh naungek tawh cih dan hi lo ding. Tua pen hi in ah, tua ciangin ah naupang zong kum 14 tungsiah hi ding maw. Kum 14 tungsiah panin ah kingah ding hi cih tua gen nuam hi hang. Tua sangin ah a neu zawte lah sawtvei thu ngai zo lo in ah na paupau in ah thungaite pen na nawngkaisak thei maw. Tua ciangah amau i ut dan bek a paipih ding ci leng la laklawh lua. Ahi hangin ah kum 14 tungsiah bangin ah thu hoih tak a liante tawh kibang mah in ah ngai thei ta uh ahih manin ah tua kum 14 tungsiah kingah ding a, tua lo, nungak tangval hi ta leh nupi papi hi leh zong, tua tangzang takin ah a pai thei ding. Nungkum zong hi a i upa Pa Khup in ah hong zui mah tawh. Hi in ah, ua tengah ding ciuciu a tangval mel mahmah. Hi in ah, a lu khawng a te kiuhkeuh pen hi. Pa Khup in hong zui in ah tua dan ah i ut leh zong a tangzang i hihna ka leh kingah ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Tua a ut peuhmah in ah, khangno makaite ahi tung ahi zongin ah, sia siamahte tung ahi zongin ah min sayan hong pia un cih tua kizasak nuam hi hang. Tua pen a ni ding pen September 15, 16, 17 hi ding maw. Tua a min nawh deih manin ah kong gen tantan hi in ah Facebook ah zong nen leu cin ah i thuzaksak nam ding maw. September a date 15 pan 16, 17 hi ding. Tua pen youth camp a ding min piak kul maw cih tua kigen nuam hi hang. Hi in ah, Topa in ah hong zatsak ahi Sia Zelpi mah tawh, Reverend Zelpi, Sia Zelpi zang in ah, tua thusinna nei khawm ding hi hang cih tua kigen nuam hang. Tua tak ciangin ah Cialpi pen ahih leh i pawlpi ah youth camp ma deuh in ah, a day 12 le 13, Sani ni le Nipi ni, maw taw Sani ni zan le Nipi ni sun le nitak pongman biakpiakna dan mah in ah Cialpi Sia Zelpi mah tawh mai kha ah nei khawm ding hi hang cih tua teng a kigen nuam hi hang. A diakin ah, a kinawh deih pen in ahih leh youth camp pai ding peuhmah tua min i nawh piak ding cih gen nuam hi hang. Malaysia Day hi in ah kum sim in ah, public holiday tua pen a tamzaw ki off maw. Hi in ah tua tak ciangin ah off day bang, a tuam in ah ni khat a piak beh, holiday hi den maw. Tua ahih manin ah tua tengah hong kihel thei dingte kimuak hi hang cih gen nuam hang. Tua ciangin ah, lut man pen kila lo maw, pawlpi sung ahih leh kila lo in ah, ang bus sap 60 kila maw. Bus sap 60 kila in ah, ciah le kuana ding hi in ah, lut man kila lo. Pawl dangte pen i lawm i gualte a ut le lut man kila ding in ah, tua pen RM 200 hi ding maw. Tua pen a ki discount ciangin ah RM 200 in kipia zo maw. Hi in ah tua zong discount hi lai ei. Tua ahih manin ah pawl pua panin ah hong dawp a, camp kah nuam a om a leh tua pen a thu ngaih man a kila hi lo in ah, i giahna munte sum tawh kikawm, i an neknate sum kipia maw taw, tampi a kipia hi in ah, tua a lem thei pen, a niam thei pen ding in ah, RM 200 in ah, tua pawl pua panin pawl dang panate zong suakta takin ah kilut thei ding hi cih tua teng gen nuam hi hang. Khai le guai, in ah tu in ah Topa hong piak neihsate i khut sungah hum in, ei mahmah in ah Topa tungah lungdamna ko in ah thungetna apna nei khawm ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa nangman thupha nong pia, tuni na bawlsa nipha nithakte sungah, na thawhkik nite sungah Topa nuamtakin ah biakpiaknate hong luikhawmsak ziahziah na hih manin ah tua lungdamna kong ko uh hi. Tunin Topa Pasian, kote lungsim le pumpi nuntakna bek tawh hi lo in ah, nangmah in nisimin nong piak thuphate mahmah neihsate tawh zong, aw Topa Pasian, biakpiakna lui nong pai ung. Sawma khatte hi taleh, mission hi taleh, Topa itna banzal, aw Topa donghuhte, aw Khazih aituamte, nupi talente a kipan ahi zongin ah, aw Topa Pasian, cikpiakna anpalte a kipan ahi zongin, aw Topa, Street Gospel te a kipan ahi zongin ah, piakkhiatna khempeuhte Topa nangman a namtui hong sansak inla, amau mun ciatciat a piakna munte uh ah Topa nangma vangliatna, nangma thupha piakna, nangma hoihna a muhzawkna uh piakkhiatnate hong hisak ngiat ta in. A sup a bainate uh hi lo in, a neih le a lamte uh Topa, a piakhia innkuan le mimalte sungah a khanna, a punna, nangma thupha piakna le, aw Topa, a ngahsa uh thuphate huih lakah a maimang lo ahih nadingin nangman hong kepsak in, thupha hong piaksak in ci-in ah Jesu min tawh na khut sungah kong ap uh hi. Aw Topa Pasian, tua bek tham lo in ah, a kizatna, a kizekna munah nangma vangliatna mite in mu ngiat henla, dam lote in ah Topa hihte a kihawm tak ciangin ah, a ngahkhak uh tak ciangin ah, pumpi taksa damna le kha sungah Topa suahtakna a nei lo a kihencip mite a kiphelna suak ngiat henla, lamet bei in ah Topa lungkhamin a om mite in ah lungnopna, daihna nangma kiang panin a ngah a tanna uh hong hisak ngiat ta in. Nangman na vantung tawlette hong hong inla, na hoihkholna na vantung tawlette kihong in ah, amaute in ah thupha tampi, a zah tampi a ngahkikna hong hisak in ci-in ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, tua bek tham lo in ah Topa, hih khempeuhte in ah Topa Pasian, pawlpi sung hi taleh, mimal hi taleh Topa, ka masuan ka mabante uh ah mazangin mavangin ah Topa nangma maipha ka ngahnate uh a kilatna le tampi Topa Pasian a hawm zo semsem, khut le ban nuntaknate ka hihnate uh zong hisak lai in ci-in ah na khut sungah neihsate kong ap uh hi. Topa Pasian, tunin pulpit Topa etlawm takin ah pa khin tawh hong zepsak khut le bante in thupha ngah henla, hong piakhia pa piangpi in thupha ngah ta hen. Aw Topa, hih pa khing mah bang a nuntakna nangma zepna, nangma kiang panin nosuahna nuntakna, aw Topa, na hoihna a muhna suak ngiat ta hen. Ka Honpa, ka Topa Jesu Khrih min suangin na tungah lungdamna ko in, na maipha zongin thu ngen khawm ung, nungta kum biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang. I piakkhiatnate, i phatnate Topa Pasian in ah a piakhia, a za ngai mimal khat sim a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Tua i kaihkhop sumpite dong hu dingin ah, i pawlpi in ah kalsial in ah Tuesday ni ta in ah siate full time te a kipan in ah makai teng hong kivak in ah pawlpi innte ah hong kipai ahih manin ah tua tengah zong thuzaksakna i pai in ci. A kuankhia nuam i om leh, nai 10 le a lang biakinn ah a lanpi in ah hong pai lecin uh. Makai hi sese lo hang maw. Hi na ka off day ni kei, Topa ding kipiakhia nuam ing na cih leh siate kikhen in ah phuaih thum phuaih li kisuah in ah maw taw, kivak den hi cih tua zong kizasak nuam hang. Tua i kivak, i vak tak ciangin ah inn lusik ah inn kim ah hong vak zo nai lo ka hih ciang uh a, a zenzen in ah na vengte in ah makaite siate hong pai in thu khawng a nget ziahziah leh nang pen tuni a na piakkhiatna hangin ah a diakin ah dongtuak zaw deuhte, a dam lo zaw deuhte ahi zongin a haksa zaw deuhte in ah kipai in ah thu kingetsak ahih manin ah tua thungen ziahziahte lakah nang zong a pa hi teh cih maw. Tua tunin kizasak nuam hang. Inn lusik ah inn kim ah a ban takin ah hong kipai nuam mahmah hi napi in ah hong kipai zo lo ahih manin ah tua tuni in ah a kigen nuam pak hi hang ei. In ah, diakdiak in ah tua adingin ah maw na mapan nop leh, kikuankhia thei den hi cih maw, tua kizasak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah home cell, cell leader a neite in ah cell leader te kiangah na zasak un la maw taw, na zasak un la. Haksatna ahih kei leh zato pai, sikhan pai, zato lum cihte a kipan na cell leader te uh na zasak ding. Tua cell a nei lo zenzen i om leh makaite siate, nupi makaite a kipanin ah upa makaite kizasak thei den hi cih maw. Tua Jesu min tawh kipulak nuam pak hi hang ei leh, Bible Sunday ni ah i sumpi zong ZCMC lamte in ah hong khak mengmeng un ci kei in ah, ko pen tukum tua ding na kiging kei ung ci-in ah tu mahmah in lai na khak hing maw. Tuesday ni-in ko ka sumpi teng uh hawm khin ta hi ung. Ngah khin pai khin ta. Ahi zongin ah contribution lam ahih leh hong vaihawm ding hi ung ci-in ah gen hi hang. Hangin ah i pawlpi in ah kip takin ah khaikhai mama song phiatpi daw mate i sep ahih manin ah, min gensiat ding, min bangci muh tam cihte peuhmah in ngaihsut peuhmah lo hi hang maw. I sep pen kisem ngiatngiat hi in ah Pasian deihna pen hi ding cih lamen ahih manin tuni a na piakkhiatna, tuni a sumpi bawm ah i khiatsukte pen ankuang i umkhopna, antanghai i khahkhopna, tuni a hong kikhawm zo lo dam lo zawngkhalte tawh antang hai i zatkhopna hi cih tua khatvei a thakin kiphawksak nuam hang. Khai le ka mangngilh khat om in ah, tuni a hun zang ding Sia Dang Tai zong in ah, USA pek panin ah zi le tate kiang hong zuan ceuceu mate. Sia Singpi hehpih takin hong dinsak uh hen la, amau zong thupha paikhawm dih ni ei. Sia Singpi zong galmuing in ah hehpih takin hong ding vo. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci khawm lai ni. Na khutte hong zan ziahziah un la, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Nakpi tak lungdam. Sia Singpi zong Topa Pasian in ah a masuan a maban khempeuh ah a hoih penin Topa a geelna khempeuh tangtunpih ta hen. In ah i vekpi in dingto leuleu ni ei tun. Sia Dang Tai in ah a tawp dong, tawpna thungetna tawh hong zom suak in maw taw. Amah hun om lai teng a ap suak ni in ah hong pai hen la. Khutbetna tawh nasia takin ah a zang ding Kha Siangtho le i zak ding Pasian kammal muak khawm ziahziah ni ei guai. Muak khawm ziahziah, muak khawm ziah. Sia Dang Tai in khawl in ci mateng muak khawm ziahziah, na zak ding Pasian kammal, a zang ding Kha Siangtho le Sia Dang Tai muak khawm ziahziah ni ei. Lungdam ei, lungdam ei. Tukik nai lo in ah i Topa itnate khatvei hun khan in ah pulak khawm lai ding hi hang. Eite pen Pasian it mahmahte hi hang. Halleluiah. Tuni i worship phatna sungah zong tampi tak Pasian itnate a mu khin ding, a ngah khin ding, a sang khin ding nakpi takin kilamen hi hang. Pasian it pen pa, Pasian it pen nu ka hi hi ci khawm ni, thum vei, khat, nih, thum. Pasian it pen pa ka hi hi. Pasian it pen pa ka hi hi. Pasian it pen pa ka hi hi. Jesu hangin ka lung a dam hi ci lai ni, khat, nih, thum. Jesu hangin ka lungdam hi. Jesu hangin ka lung a dam hi. Jesu hangin Ka lung a dam hi. Amen. I vekpi in ah tu kik ni leh nakpi takin lungdam hi hang. Tuni i gen ding ka sungah hong suak mahmah pen Pasian itna mah hi in ah, tukal sung zong Pasian itna le Pasian itna hangin ah hong sepkhiatna, hong piakkhiatna, tua itna mah in ah ei sung panin ah hong it kiksak in ah, hong pia kiksak a, hong sem kiksak hi. Halleluiah. Tua pen ka sungah hong kilo den in ah, aw Topa, nangma itnate, nangma itna hangin ah nong kipiakkhiatnate, nangma itna hangin ah kote mahmah nangmah hong it kik thei in ah, tua nangma itna tungtawn in ah midangte it kik thei. Tua nong itna mah in ah kote hong sem khiasak, hong pia khiasak, tuni a i biakpiakna mate, i piakkhiatnate a kipan in ah Topa in hong ompihnate kalsim ah hong musak hi. Ko siate zongin ah, makaite zongin ah, a man thei teng Tuesday ni a kikaikhawm in ah innvak thungetna khawng i neih teh, Topa in i vengveng ah i pawlpi mite hong kepzia, hong huaizia, hong vakzia khawng pen Topa in teci tampi tak musak in ah, kei bang ka sungtawng panin ah khat veivei ka khitui luang a, aw Topa, hih zah ko hong it zen maw? Hih zah ko hong kem hi zen maw? It bang lopi mah, a ittak lopi mah, a kilawm lopi mah, ko hong it lailai maw Topa? Topa in tua itna hangin ah hong kipiakkhiatnate ka sungah hong dimsak mahmah. Tua Pasian itna mah in ah eite hong kalsuansak. Tu sung teng bang khuahun hangin ah i lunghimawh patau in ah i cih dan ding zong kitel lo mate, i thapiak dan ding zong haksa. Hong pai unla kici ngam lo, hong pai kei unla kici nuam lo. Topa maipha zong ding hi hang kici ngiat hi hang. Eite sep theih hi lo hi. Tua sungah Pasian hong itna hangin ah mate, i kalsuannate, Pasian i phatnate, i biakpiaknate, i piakkhiatnate tungtawnin ah Topa in amah itnate hong dimsak mahmah hi. Tuni i gennop thu in bang hiam cihleh, ka sung panin ah bang kilo hiam cihleh, love is mission. Halleluiah. Itna i neih nak leh, ahih kei leh tua itna in hong semkhiasak, tua itna in hong piakhiasak, tua itna in eite hong lungdamsak. Halleluiah. Lai Siangtho ahi zongin ah, itna i et ciangin ah, itna bulpi nih kimu in ah, khatna bang hiam cihleh, Pasian in ei hong bawl mite, hong piansak mite hong itna hi a, a khat in ahih leh tua Pasian itna hang mah in ah, ei leitung mite in ah, amah tate in ah Pasian it kikna ahi hi. Tua lo a dang itna ahih leh bel tua tegel panin ah hong kakkhia hi lel a, Pasian itna i telna zahzah in tua itna i sungah hong dim ding a, hong lungdamsak ding hi. Halleluiah. Hong lungnuamsak ding hi. Lai Siangtho sungah Korin Paul in bang ci hiam cihleh, Korin masa lian 13na sungah, tua itna i neih leh tua itna in Pasian hong it kiksak ding a, tua itna in itna mah hong neisak in, hong lungduaisak in ah hong migisak ding ci hi. Halleluiah. Tua itna mah in eite launa hong pia lo ding hi ci hi. Halleluiah. I lausim giugiau, i kihtak giugiau leh bel Pasian tawh i kizopna, Pasian hong itna khawng tawh kigamla kha thei hi hang. En mangngilh kha khawng hi mai thei ding hi hang. Bangci lai hiam cihleh, tua itna in ah hazatna lungsim hong neisak lo hi ci. Halleluiah. Thu um mite tua Topa kiang pan hong pai itna a kisamte hi hang. Bangci lai hiam cihleh, tua itna mah in hong kisa theisak lo ci. Halleluiah. Topa hong piak thuphate sungah hong lungdamsak, hong lungkimsak in ah hong kisialsak lo cihna hi. Halleluiah. Aw Topa, kei hih bangin ah hong bawl, hih bang nate hong zeksak, hih bangte tungah kei hong omsak mate, thupha hong pia, lungdam mah si nge ci-a lungdam hong kosak in ah hong kisa theisak lo a, hong kisialsak lo hi. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh tua itna mah in ah a kilawm lo in ah hong gamtasak lo hi ci. Tua i Topa itna in eite hong ban ngiat ta hen. I sungah hong dim ngiat ta hen. Halleluiah. Tua itna mah in ah hong hehsak pakpak lo hi ci. Halleluiah. Heh thei lo ci lo hi. Hehsak pakpak lo cihte bel tampi tak i sungah om khin ding hi. Lungduaina hong pia cihna hi pai, ute naute. Thuak zawh ding tha hong guan cihna hi. Halleluiah. Kei bang khat veivei ciangin ah i tate mah ki-it lua liangin ah a hoih ding kideih lua ciang khong kizang kha zel. I khut khong pai pahpah, bil khong ah tu zel mah. Topa itna i sungah hong tungte maw, hih i deihsak luatna in itna hong tangsak lo thei mah te, hong kihtasak zaw thei a. Ahi hangin ah thupi ka sak mahmah, innkuan sung khawngah kuate in Pasian itna ngah baih in ah, Pasian itna tel baih in ah sang hiam cih leh, tua innkuan sung panah itna a khamte, a diakin ah nu le pate tung panah itna a khamte in maw, Pasian itna tel baih mahmah, sang baih mahmah mawk hi. Billy Graham tapa Franklin Graham ahi a, amah bang pen a pa itna tungtawn ah a kikhel hi zen hi. Ka pa'n hih zah hong it maw cih a telna tawh Pasian itna phawk thei hi. Ute naute, nute pate, a diakin ah thu-um mite, na itna mihing lam pan i hanciamna hi lo in ah, Pasian itna in itna hong neisak hen la, mite in Pasian hoihna a muhna hi ngiat ta hen. Mite in Pasian itna a telna hi ngiat ta hen. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh tua itna mah in ah mawhnate ciamteh lo hi ci lai hi. Halleluiah. A khat veina, a nih veina, nunga zong, nungkuma zong cihte pawl sutsut lo cihna hi. Bang hun a mawhna kimaisak hiam cih leh tua a khat veina hi ci-in ah ciamteh lo in, a khat veina hi ve, a khat veina hi lele na cih theihna in mawhna kimaisak thei hi. Ute naute, leitungah a mawh lo khat zong om lo hi hang. Tua Pasian itna in mawhnate sungah maisak zawhna, ciapteh lohnate hong neisak zo ahi hi. Halleluiah. Tua itna mah in bangci hiam cih leh thuman lohnate ah lungdam ngei lo hi ci. Cihnopna in ah thumanna lungdam cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Thu-um mite pen Pasian deihna tawh kituak lo thuman lohnate ah, ute naute, a lungdam ngiat lo ding. Hih ka omna, hih ka nekna, hih ka sepna, hih ka dawnte Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo? Kituak lo ahih leh bel nuamsa lo ding hi teh. Halleluiah. Nial ngam ngiat ding hi teh. Joseph bangin a kisap leh taisan zo ding hi teh. Topa'n tua dingin a tha hong guan ngiat ta hen. Thumaannate bakah lungdam uh hi ci. Halleluiah. Pasian itna i sungah hong dim ciangin ah thumaannate ah hong lungdamsak ding a, thumaan lohnate ah hong deihsak lo ding. Tuate sungah nuam hong sasak lo ding. Late sungah bangci, migilote thuvaihawmna tutu kei inla, amaute zong kikhawl kei inla, tuate kiang panin ah taikhia in ci, paisan in ci hi. Tua dingin a thu-um mite Topa'n tha hong guan ngiat ta hen. Pasian vai tawh, Pasian deih lohna tawh kisai khempeuh a taisan, a nusia zo ngiat dingin ah Topa'n thu-um mite tha hong guan ngiat ta hen. Bangci lai hiam cih leh amaute lungkia cih bang om ngei lo hi ci. Halleluiah. Lungkiat lohna pen, ute naute, itna neihna. Halleluiah. Pasian kiang pan hong pai tua itna neihna ahi hi. Pasian itna in hong lungkiasak ngei lo ding cihna hi. Halleluiah. Tua Pasian itna in lametna hong pia ding cihna hi hi. Tua ahih manin ah upna lametna lungduai takin ah i ngaknate ah a mawkna cih bang om lo ding ci ngiat hi. Halleluiah. Tua Topa itna ngah in ah, tua itna a neite in ah na upnate, na lametnate, na ngakna sungah mawk suak mawk mah hi cih bang om lo ding a, upna tawh na thungetnate, upna tawh na piakkhiatna, na kalsuannate, na pulaknate mawk suak cih bang om lo ding a, Topa in hong ngak zosak in ah a gah muh dong hong lamensak ding, hong um zosak ding ahi hi. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh itna pen a tawntung a a kip ci ngiat hi. Halleluiah. Leitungah a kip dang om lo a, tua i Topa itna bek a kip ahi hi. Tua itna in nang le na innkuan hong sui zulh hen la, nang tawh hong omkhawm den ngiat ta hen. Ute naute, tuni i thugen nop tampi pai ma in ah, Pasian phatna la worship ten hong hu hen la, hih la tungtawn in ah Topa in eite hong hopih ding, ka thugen zong tampi tak hih la tungtawn in ah Topa in hong gen ding cih lamen ka hih manin ah worship te kiang huhna ka na ngen a, ei mahmah in zong i Topa sungah i lungsim khempeuh pia, i tut hithiat sa in ah, i mitte zong si kawm mah in ah, i Topa bek i lungsim amah lamah ngai in ah, amah mah mitsuan a, amah itnate i sungah a dim dong i Topa lungngai mitsuan ding hi hang. Eite i Topa it pente hi hang. Pasian it pente hi hang. A tapa piak dongin ah hong itte, hong itte i hi hi. I vekpi in ah, ute naute, i mitte si in ah, i Topa mai-ah i lungsim khempeuh kihong a, amah kiangah zuan ding hi hang. Amah itna khephungah Mary te bangin ah zuan ding hi hang. Suang tawh kidenglum numeinu bangin ah amah khephung i tun nak leh mawhmaina ngah dingte hi hang. Amah itna in hong maisak zo ding ahi hi. Amah itna in nang honkhia ding ahi hi. Amah itna in nang thangguan ding ahi hi. Tua amah itna in nang hong cidamsak ding a, hong thahatsak ding a, hong citaksak ding ahi hi. Tua itna in thuman lampi ah nang hong kha ding ahi hi. I vekpi in ah, ute naute, i Topa tawh ki-ap khawm in ah i phatna la sa khawm ding hi hang. Kei Jesu it pen hi, leitung na khempeuhte sang bangmah in hong kikhensak zo lo ding. Kei Jesu it pen hi, vantung vangliatnate sang bangmah in, leitungah vangliatna, vantung vangliatnate sangin ah i Topa hong itna lianzaw hi. Ute naute, tua in nang khamuanna hong pia ding ahi hi. Tua in nang lungnopna hong pia ding ahi hi. Tua Topa itna in nang lawm ngiat ta hen. I Topa in nang hong it mahmah ahihnate tuni tu sun in ah Topa in hong pia ngiat ta hen. A mai thei lo ka mawhnate a maina dingin a nuntakna hong pia, a si hong pua, kei hong it luat man hi zen maw. Kei Jesu it Ka Topan kei hong it pen hi cih na theih nak leh na lungdam ding hi. Suakta ngiat ding hi teh. Lawm ngiat ding hi teh. Na lungsim hong zangsak ding ahi hi. Lametna hong pia ding ahi hi. Na upna sungah lametna tawh ngakzawhna, Topa muan semsemna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Mawhnei na kisak mahmah hangin ah Pasian kei hong it hi na cih nak leh tua mawhnate hong khuhcipsak, hong maisak, tua sung pan hong honkhia i Topa ahi hi. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi hang, worship team te nakpi takin lungdam. I vekpi in ah tu kik dih hi hang. Thu khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, love is mission. Love is a mission. Itna pen, Pasian itna pen in eite hong honkhia, hong semkhia, amah mah nuntakna hong piakhia. Halleluiah. A nuam mahmah ding vantokhom nusia in ah leitungah ei mawhneite adingin ah hong pai, Pasian hong sawl ci ngiat hi. Tua zah in ah itna dang om lo hi, ute naute. Johan a lian 3 a neu 16 le 17na sungah bang ci hiam cih leh, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ci hi. Leitung mite cih, ute naute, nang le kei ka hi hi. Pasian in kei hong it mahmah hi na cih nak leh, ute naute, tua in hong lungdamsak ding ahi hi. Kei lungdam zo keng, kei suakta thei lo hi. Ken nuamsa keng na cihcih leh Pasian itna in nang hong ban nai lo hi zaw hi, ute naute. Leitung bel lungkim thei keng na cih leh tua Pasian itna in nang hong ban nai lo ahi hi. Pasian itna in nang hong ban hen la, na lungtang sungah hong dim ta hen. Halleluiah. Belkhai sungah tui a dim bangin ah Topa na lungtang sungah amah itna hong dim ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ama tapa neihsun piak dongin ah hong itna hong lak hi ci. Jesu it mahmahte hi hang. Pasian it mahmahte hi hang, ute naute. Kilungneusak kei in. Lametna beisak kei in. Bang hang kei hih munah tung sese, bang hang kei hih ciang om, bang hangin ah kei hih bangin ah piang ci kei in. Pasian in nang hong it ahi hi. Pasian in nang hong piangsak khial lo hi. Nang hong bawlkhial lo hi, ute naute. A piangkhial hi lo hi teh. Na nu na pate ginat loh man hi, hi het lo hi. Pasian in ngimna nei takin ah nang hong piangsak ahi hi. Pasian in lametna nei in ah nang hong piangsak ahi hi. Amah zat theih dingin ah Topa nang hong piangsak, hong piangsak nu, hong piangsak pa hi teh. Kineu ngaihsut kei in. Pasian it pente hi teh. Halleluiah. Leitungah lian i sak mahmah, thupi i sak mahmah, i zahtak mahmah kumpite, uliante, i boss-te nangawn, amau itna maipha i ngah teh lungdam thei buang hi ve hang. Van le lei a bawl, tuate khempeuh ama khut nuai-ah a koih i Topa Pasian in nang hong it pen ci hi. Ute naute, khatvei pulak lai ni. Kei Pasian it pen hing ci lai ni. Khat, nih, thum. Kei Pasian it pen hing. Khatvei lai. Kei Pasian it pen hing. Pasian it pen nu, Pasian it pen pa hi teh. Topa nang hong it mahmah hi, ute naute. En i tate nih le thum i neihsa hangin ah mi khat nuntakna ding piakhia ngam lo ding hi hang. Pasian in a tapa neihsun, nang le kei mawhna, nang le kei haksatna, lungkhamna, cihmawhnate panin hong honkhia dingin ah leitungah hong sawl a hong paisak ahi hi. Halleluiah. Sia nawn lo ding, mangthang lo dingin ah a tapa hong sawl a. Halleluiah. Kuate a ding? Amah a um mite a ding ci ngiat hi. Halleluiah. Jesu aw, nang kong um hi, ci ni, khat, nih, thum. Jesu aw, nang kong um hi. Jesu aw, nang kong um hi. Jesu aw, nang kong um hi. Na lungkham simin ah i Topa tungah tua banga kiko in. Na haksat simin ah, Jesu aw, nang kong um hi. Jesu aw, nang kong um hi, ci den in. Topa nang ompihna hong lak ding ahi hi. Halleluiah. Daniel te bangin ah thu ngenngen, Shadrach, Meshach te bangin ah kikem thu ngenngen in ah, tua pipi mah in ah humpinelkaw sungah, meiphualpi sungah hong kikhiat phial zong a, thong sungah hong kikhum phial zongin ah, hong kiman phial zong Topa in kong ompih ding ci lel hi. Halleluiah. Thu ngenngen napi, Lai Siangtho simsim, biakpiakna luilui napi, haksatna sungah na tun phial zong Topa in hong ompih ding ci hi. Lau kei in, i Topa it pente hi hang. I Topa it penpente hi hang. Halleluiah. A neu 17na sungah bang ci hiam cih leh, Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen ding hi lo hi, ci. Nak lungdam uh ahi ven, ute naute. I Topa in hong itna, a Tapa Jesu hong sawlna, nang mawhna tua dan hi lo maw? Nang tua banga gamta hi lo maw? Tua bang hi lo maw ci-in ah mawhsakna thukhen dingin ah hong sawl hi lo ci. Itna lak ding. Halleluiah. Hong damsak ding, hong suaktasak ding, hong lungnuamsak dingin ah a Tapa Jesu amah um mite adingin ah i Topa in hong pia khin ta hi. Um in, sang in, Topa in suahtakna hong pia ding ahi hi. Topa in damna hong pia ding ahi hi. Nang adingin ah Jesu kipia khin hi. Jesu in na leiba khempeuh hong lohsak khin hi. Sep ding khempeuh hong sepsak khin a, nang um in ah na san ding ahi hi. Jesu thu a thei lo om lo hi. Jesu cih thei lua kisa in ah biakna dangte heh mahmah in ah suang tawh denglup, a gawl atlup, mei tawh a hallup mi tampi tak om hi. Ute naute, theihna in hotkhiatna hong pia lo ding a, tua i Topa Jesu um a, a sangte in hotkhiatna hong pia ding ahi hi. Suahtakna le damna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. I Topa Jesu in bangzah takin ah eite hong it hiam cih leh, Luka lian 15na sungah i gen zel mah bangin ah, tuu bangin ah a mang, sum bangin ah a mang, tapa bangin ah a mang dinmun i hih laitakin ah, aman a Tapa Jesu hong sawl in ah, eite a zong ding, hong honkhia ding, hong kaikhia ding, eite hong damsak ding, hong bawlhoih ding, hong bawlpha dingin ah Topa in a Tapa Jesu hong pia khin ta hi. Hong sawl khin ta hi. Singlamteh tungah sep ding khempeuh sem khin ta a, i up ding le i san ding bek ahi hi. Halleluiah. I Topa in ama itna sungah tua itna i kham ding, tua itna sungah i kidiah ding, tua itna sungah i tawldam hithiat ding Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Johan masa lian 4 a neu 9 panin ah 12 i et ciangin ah, tua itna pen i Topa kiang pan hong pai itna hi ci hi. Halleluiah. A neu 9na ah Pasian in eite hong itna hong bangci lah hiam cih leh, amah hangin eite in nuntakna i ngah theih nadingin a Tapa neihsun Pasian in leitungah hong paisak hi ci hi. Halleluiah. Topa na itna hong lakin, Topa kei hong hehpih in cici nawn kei in, Topa in a Tapa neihsun eite adingin ah hong paisak khin, hong pia khin ta a, nang na up ding le na san ding bek ahi hi. A neu 10na bang ci hiam cih leh, hih kong gen itna pen ahih leh, Eite in Pasian itna hi lo in ah, Pasian in eite hong itna hi ci. Halleluiah. I mawhna a maitheih nadingin ah a Tapa hong paisakna thu ahi hi ci. Ken Jesu it ding, ken Pasian it ding na cih leh bel biakinn kong i pusuah ciang mangngilh kha ding hi hang. Pasian in kei hong it ahi ve maw ci-a na kitelna zahzah in a tawng pen dinmun ah na tung zongin ah Pasian lamah hong kha kik veve ding ahi hi. Tapa taimangpa a pa inn sungah a nuam mahmah ding kim lai, a pualamah ut bangbangin ah om leng nuam zaw ding ci-in ah ngaihsun kha ahih manin ah deih loh, ut lohpi teng hong tung a, haksatna, gilkialna, dangtakna, vok an nangawn duhgawhna sen le nek le puan namsia in ah dinmun hong tung ciangin ah a pa itna in ban, a pa itna tel ahih manin ah ka pa inn ah ciah leng kei hong sang zo ding hi ci hi. Halleluiah. Monkey, zawng mate, zawng theory le zawhngeu cat theory cih nam nih za zel ding hi hang. I siaten zong gen zel hi. Zawng theory, zawngte i hihna i level. A noten a pi a pom zawhna tantan, a pom zawh nawn kei level kelel ding a, a pom zawhna zahzah in a pite om omna tan tunpih ding. A pi in a angah khai lengleng lel ding hi. A iang pom zo nawn kei leh kelel ding a, kinusia lel ding, mangthang cip thei ding hi. A iang in ah zawhngeu ahih level. A no buai kul peuhmah lo in ah, a pi in a paipai nading munah a kam panin ah pet in ah, a kilen in ah, amah paipaina tuah kawikawi lel hi. A bitbit nadingah tuah kawikawi lel hi. Mun simtham khawng maw, a buk pan maw, pusuak ciangin ah va pai in ah tuah in ah a buk mah ciahpih kik hi. Ute naute, i Topa pen eite hong it pa hi. Eite hong it pa hi. Na haksatna, na lungkhamna na tuah ciangin ah Topa in hong it hi cih na tel na zahzah in amah khephung hong zuansak ding ahi hi. Lungkham in ah, lau in ah dipkuat na tun laitakin ah Pasian itna in nang hong ban hen la, tua na phawk simin ah Topa khephungah na tunna hisak ta in. Topa in tua itna hong dim ding a, lungnopna le tawldamna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. A neu 11na bang ci hiam cih leh, ka it lawmte aw, Pasian in tua zahta in eite hong it ahih leh eite zong khat le khat ki-it ding a kilawm ahi hi ci hi. Halleluiah. Pasian in ei hong itna pen full stop ci lo hi. Pasian kei hong it lele cih tawh mansak lo a, Pasian in eite hih zah hong it ahih leh ei Pasian itte zong i ki-it ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Na kiangate na hopih inla, lawm aw, ki-it mahmah ni maw ci dih. Na na ci in. Hei, innkuante, nupate, aina, i lawm i gualte tawh ki-it mahmah peuh leng kitot ding kul se lo hi mate. Kihazat ding zong kul se lo. Bang hang ei kitawng zel, bang hangin a kihaza zel? Itna kiam cihna hi lel hi. Topa in hopih ngiat ta hen. Kei zong Pasian hong it ahih leh bang hangin a ken it zo lo ding? Topa in tua lungsim hong guan ngiat ta hen. Kuamah in ah Pasian mu ngei lo hi ci, a neu 12na. Ahi zongin ah eite khat le khat i ki-it leh eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci ngiat. Halleluiah. La sungah zong niangpi in sa hi. Eite nih le thum kithutuak in ah i omna munah Topa Kha Siangtho hong om in ah tua Kha Siangtho na sem pah ci hi. Halleluiah. Itna tawh i tutkhopnate, itna tawh i thungetkhopnate, itna tawh i cell group ah I pai liailiai a Pasian maipha i zonkhopnate in Pasian eite tawh hong omkhawm ahih lam na phawk nak leh hong lawpsak mahmah ding ahi hi. Nisim a cell group om leh ut sing hong cisak ding hi lai hi ve. Cell group khawl ni hong cisak lo ding hi. Nisim cell group om leh. Halleluiah. Ei bel i cell-te pen inn nih inn, inn thum inn li, inn nga te a kikhen zel hi a. Mi inn ah lengna pai leng kihawh leh i nuih baba khong phamawh sase lo napi in mate. I cell khongah i kihawh dan a ngaihsun peuh leng maw, mite nawngkaisak lo ding hi hang. A kisap leh zong daitakin ah thu ngen thei hi hang. Halleluiah. Tha kipia thei hi hang, Lai Siangtho simkhawm thei hi hang. Ama itna eite lakah a cingtakin hong om ding ci ngiat. Cingtakin hong om ding ci. Halleluiah. Pasian itna eite lakah a cingtakin hong om nak leh na cell-te uh ah, i innkuan sungte ah, i sepna i bawlnate ah, ute naute, Topan itna, lungdamna, i sep i bawlnate ah lawp mahmahna hong neisak ding ahi hi. Halleluiah. Tha kipia nuam hi hang, a diakin a nasemte. I nasepna munah zong thu kingen thei hi. Na nasep ma Topa ci-a, na nasepna mun company-te sai ngiatte mah, na lawmte kizawh nai kei phial la zong nang ngiat, mitsi maw, ding maw, Topa nasem kipan ding hong ompih in ci-in. Halleluiah. Topan ama ompihna hong kimusak takpi ding hi. Ama hoihna hong musak takpi ding ahi hi. Halleluiah. A lem le bang Lai Siangtho bang sim lai in, tang khat tang nih. Topan ama hoihna tawh hong tuam ding a, eite ama sungah hong lungdamsak semsem ding ahi hi. Khatna i gen in ah, love is a mission. Pasian hong itna in eite, a mite tungah mission hong sem ahi hi. Thu nihna le ka tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, love is our mission. Halleluiah. Pasian in eite hong it bek hi lo in ah, tua Pasian itna in ama dingin ah mission hong semsak, hong kipiakhiasak, thu hong ngensak, ama min hong phatsak. Halleluiah. Hong kalsuansak ahi hi. I Topa Jesu in, kei itna tawh lungkim unla, om ithiat unla, bang mahmah na hih nawn kei in hong ci lo a, note kong it mah bangin note zong khat le khat na ki-it un ci ngiat hi. Halleluiah. Khatvei pulak leng ut ing. Pasian itpa ka hih manin Pasian deihna bangin ah ka sem ding hi ci ni. Khat, nih, thum. Pasian itpa ka hih manin Pasian deihna bangin ah ka sem ding hi. Halleluiah. I sep ding, i bawl ding, i kalsuan ding, i piakkhiat ding pen i mission, i upna hang ahi hi. Halleluiah. Pasian in tawikhai bang ahih leh, tehna bang, thermometer bang ahih leh, mate, cisa khong i tehteh, mate, bangzah sa hiam ci a meter nambat khong hong kahto ve maw? Pasian in amah hong it bangin ah eite itna pen bang tawh hong teh hiam cih leh mission sepna tawh hong teh ahi hi. Halleluiah. Mission cih pen ute naute, leitung thu ah zong mission mah om a, kha thu a dingin ah khatna Pasian itte itna hi. Halleluiah. Pasian maisakte maisak zawhna hi ute naute. Pasian deihte deihna hi pah hi. Pasian hong deihsakte zong i deih ding Topan tua mission i kalsuanpih ding, i seppih ding ahi hi. Halleluiah. Pasian deihna bangin ah nuntakna hi pah hi. I Topan hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Johan masa a lian 4 a neu 11na sungah Pasian in note kong it mah bangin ah note khat le khat na ki-it un ci ngiat hi. Halleluiah. Pasian in ama itna ciang tawh eite a tutu ding, a dinkhawl ding deih lo a, ama itna bangin ah Itna nei kik ding. Itna i hopsot kik ding. Itna i piak kik ding Topan hong deih ahi hi. Topa ka itna khatvei tangval pawlkhat ciamnuih le cihtaka mate sawm a khat vai khong a kigengen zamun pian hi ding ahi ve. Pasian pen challenge dan ahi ve. Hih sawm a khat pen hih ka neihsa ka khasum sawm a khat pen Topa nang a teng la inla kei a teng pen hong pia in ci bangin a Pasian pen phin pian e. A khasum lak panin ah a thoh laitaka a sumte Topa nang a teng la o ci-in a lawnto in ah a kete pen kei a ding hi ci se. Ute naute, i Pasian pen tua banga kikhem bawl thei lo hi. I Pasian kipia thei lo a, i Pasian hong sang thei, hong sang, i Pasian hong sang le zong pawlpi tungtawna zong sang ding hi lel hi. Mission tungtawna, i piakkhiatna tungtawna, i Topa hih munah Pasian in kong it mah bangin ah note na ki-it un a cih mah bangin ah Pasian itna pen midang itna hi. Pasian i piakna pen Topa tungah Pasian mite, Pasian nasepna, Pasian vaite i sepna, i piakkhiatna pen Topa ding i sepna hi pah hi. Pasian min tawh na kalsuanna pen Topa a na piakna hi pah hi. Halleluiah. Mate sungah bang ci hiam cih leh, Mate lian 28, a neu 18, 19 i et ciangin ah, Pasian in ei thu-um mite, amah nungzuite, amah vangliatna, vantung leitungah vangliatna hong piakte, tua i ngah lungdamnate, tua i ngah hotkhiatnate a genkhia ding, a kalsuan ding, a tangko ding, mission a sem ding ei Topan eite hong sawlte hi hang. Halleluiah. Pasian itna zahzah in hong semkhiasak ding ahi hi. Pasian na itna zahzah in hong genkhiasak ding ahi hi. Pasian na itna zahzah in hong piakhia zosak ding ahi hi. Pasian na itna zahzah in thu ngen zosak ding, ama min hong phat zosak ding ahi hi. Pasian na itna zahzah in amah tawh kikholh ding hun tampipi hong nei zosak ding ahi hi. I Topan hong hopih ngiat ta hen. Bangci lai hiam cih leh a neu 19na sungah, note pai unla, midang khempeuh keima nungzui suaksak un ci hi. Ei thu-um mite tungah Topan hong sawl thupiak ahi hi. Topan kong it mah bangin ah note zong mi it unla, it unla, tua itna mah tawh genkhia unla, midangte Jesu nungzui suaksak un ci hi. Eima i nungzui, eima i tabeh ci lo hi. Eima deihna bang ci lo a, Jesu deihna bang a nungta dingin ah, Jesu nung a zui thei dingin ah eite in lamlak ding cihna hi. Halleluiah. I nasepnate ah, i vak i ciahnate ah Pasian lim le mel a sun ding. Mate lian 5na sungah zong gen hi. Jesu in note khuavak bang un, cina bang un ci hi. Thu-um lo mite in hong muh ciangin ah na khuavak pen, hih Khristiante pen mi nawngkaisak hong ci lo ding hi. Hih Khristiante pen thupi vawh aw, siangtho vawh aw, omdan khawldan siam vawh aw, a tate kepdan siam vawh aw, taitaisak kei ve aw, a kiangah tu hithiatsak vawh aw hong ci ding hi. Halleluiah. Sum zatdan khong siam vawh aw, gil vah loh dinga, gil hong vahsak lo nate lei nadinga a sumte uh zang kei vawh aw hong ci ding ahi ve. Nunga, ya, online pana ket, keel sung a hiam, kepong sung hiam tel lian nawn keng inah, suak ahi ve maw, amau mi lamlamte pawl in video zai inah, nupi khat bang a nupa uh a hiam, a lawmta uh hiam, kunza zuak zihziah, a tungah singlamteh khat bang om, a laimal bel kisim thei kei inah maw, neu pian ahi cia, gal pan a zai cia, A ua, Christian maw, no Christian maw, ci ahi ve. Ute naute, i khuavak pen tua bang tawh tang lo ding hi. I Topa maizum ding hi. Khat veivei ciang i pawlpi puan khawng mate, lamdung khawng a luppih khawng i muhte i omdan nuam lo ahi ve. Zatep vovo khawngin i pawlpi puan khawng silhte i omdan khat nuam lo ve mate. A lutna sai khawng pawlkhat i muhte, hih pawlpi puan, pawlpi mi lai sam lo, koici dan a ci kha mate. Pawlpi puan mah hi vaw mate, a lutna hi pen hi kei vaw a, cih khat om pian e maw. I khuavak, i nuntakna tawh lak ni hi a. I nek i dawn tawh zong, i kampau tawh zong, i tutna i khawldante zong lak ding hi a. Halleluiah. Hih bangin ah biakinn ah i tut pen i khuavak tan nading ahi hi. Hih bang lo, zusai khawng zong ut leng zong kitu thei lel hi. Lamdung khawng kitu thei lel a. Ahi hang Pasian mai-ah i teelna pen i khuavak tan nading ahi hi. Ci bangin ah i alna ahi hi. Halleluiah. Biakinn sungah ci banga al a, a pualamah khuavak banga thu um lo mite in hong muhpih ding pen Pasian deihna ahi hi. Halleluiah. Johan a lian 13, a neu 34na bang ci hiam cih leh, eite in i mission sep ding pen Pasian in eite hong it bangin ah en zong i lak ding gen hi. Note tungah ka hong piak thak thu in note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi ci. Note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un ci. Halleluiah. Lawm aw, ki-it ta ni na na ci nua. Tu zingsang khawng a kinuak pian khawng na om khak uh leh. Ki-it ta ni Pasian in ci hi ci aw. Ci le sa tawh ki-it ding bel baih het lo hi mate, ute naute. Hong phinphin khat, hong hehsak den khat it ding baih lo hi. Ahi hang Pasian in ci le sa tawh it ding hong gelh lo a, note kong it mah bangin ci hi. Halleluiah. Pasian hong it lo hi leh maw, nang hong it zo het lo ding ka i cih ngam ding thupi zaw hi. Pasian um lo hi leng bel nang bel i cih ngam ding thupi hi. Halleluiah. Pasian hong it ahih manin ah kong it zawh loh hang hong it ing i cih ding hi. Halleluiah. Pasian itna bekin nang hong it zo hi. Tua hi kei peuhmah leh na gim tawh, na mel tawh cih ding. Nu pawlkhat bang ken thupi sa mahmah. Pasalte nam pilpial, uih pilpial te leh mate, it zo, thu ngetnget sak zo, kawi zo. Tua bang nute Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Itna na laklak lel in, nang ci le sa itna ciang hi lo a, Pasian hong it bangin ah it sawm lel leteh, Pasian itte it sawm, Pasian it zah in ah it zo leng ute naute, tuate hong hoih toto, hong namtui toto ding hi. Halleluiah. A khala khawng kikhel ding, a gimnam khawng hong kikhel lel ding hi. Tua itna hi i Topan hong gen. Note kong it bangin ah note zong khat le khat na ki-it un ci ngiat hi. Halleluiah. Khatvei ciangin ah itna khawng pen kong it luat man hi ci-a kihehsak kha thei a mate. Tuate pen Pasian kiang pan hong pai itna hi lo ding hi. Pasian kiang pan hong pai itna hi leh mi lungdamsak ding hi. Halleluiah. Mi suaktasak ding hi. Mite a ding thupha suak ngiat ding hi. Halleluiah. En ki-it luasak in ah ei deihna banga thu hilh sawm, tai sawm, ahih kei leh mate, pangbet sawm ci ding mate, bilnuai sawm i tate khawng. Pasian hong itna bang hi leh maw ute naute, nang deihna sang Topa deihna ahih nak leh, nang deihna sang a hoih zaw thamtham in ah nate hong piang ding, hong kikhel ding ahi hi. Halleluiah. A neu 35na sungah bang ci hiam cih leh, note khat le khat ki-it le uh cin, keima nungzuite na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding hi ci. Halleluiah. Bang hangin ah hih Khristiante mi in hong ci lo hiam cih leh, eite i ki-itna pen mi in hong muh sunsun teh mate, wah kitawng ei, wah kilai ei, wah kun zatui om ei cih khong bek a min hong mu mawk ahi ve. Biakinn sungah. Aina, tua sung bekah Khazih lim le mel dawk inah, a pualamah bangteng dawk a hiam kithei lo. A po tuamtuam ki khong om hiam thei lo mate. Ute naute, i Topan bang ci hiam cih leh, note khat le khat ki-it le uh teh, mi khempeuh in Jesu nungzui na hihna hong thei ding ci lel hi. Halleluiah. Kei bang Grab ka tuang cianginah, khatvei cianginah, Grab hawlten, nang Myanmar maw, ahih kei leh nang koi pan na hia, nang Thailand maw, Philippines maw, khong ci thei zel. Kei bel Myanmar hing ci pah lel ing. Nidang inah 2016 ma inah, tua banga taxi khong i tuante hong dot teh kei Thailand, kei Philippines ci ziauziau, Myanmar pen gen ngam lo, zumpih mawk kai ve. Ahi hang Topan khatvei hong phawksak teh bang ka sungah hong om hiam cih leh, Grab tung khong paninah thu tuamtuam khong kiza hi ve maw. Tua bang khong ka muh ka zak cianginah, aw, Grab hawlten a tuah sunsun, mi hoih lote, mi gina lote, zukham a tuamtuamte, Myanmar ci-a a theih, ei dana mi hoihte i tuan sunsunte bang hang Myanmar ci kei leng Pasian min thang mawk ding ci-inah ka sung pan hong kilo ahih ciang, zum lo taka hong dot teh kei Myanmar hing ci kai ve. Eh, nang Myanmar, nang dan Myanmarte tua dan maw ci. Myanmarte kei dan hi zaw hi, a sit hi ka ci. Kei dan ahi lote Myanmar hi lo hi. Pawlkhat ten bang Zomi hing sa lo hi lai ve. Zomi sit pen hi dan, mel hoihte hi zaw hi ka cih zel lai. Pawlkhat in suang hoihte hing sa lo hi lai. Suang hoih sitte hi dan hi zaw hi. Pawlkhat in ZCA hing sa lo lai. ZCA te hi dan a hoihte hi mawk ahi ve. Topan tua ding mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Topa min phatphat, lamlam inah diangdiang a, na khituite luangsak a, na khua-ulte na luansak le maw, na melte hong hoih ding hi. Halleluiah. Nidangin zong teci pang ngei hi. Kei zong cikmah hun a tangsiat nei ngei lo, 2014 maw 15 khat a, khatvei tangsiat hong, ya, siapa pen zum khat a nidang a fine loving cih khat a mainu khat koih thei zel ahi ve. A mainu le kangin a hoih pian e maw. Kei zong eng pian kai ciang a, a theih lo ka, kei zong nuh sin ne ci ka nuh le ka mai tengah tangsiat tan ci phual hong om e. Kei tawh kilem lo, kei nuh ngei lo. Sapiang le samsawpna, maiphiatna ci hong zang lo. Sapiang hi le vek a all in one hi pahpah kei a bel. Ka zi neih khit teh, i zi ten hih tawh kilem lo ci lusawpna koihkoih ci pah mai sa lua paih ding la hi lo ci tuate zangzang kha in a zong sang suak e. Nidang a sapiang tang khat hi nak le ka lu pan, ka puansawpna a vek a all in one hi pahpah lele. Ute naute, khangnoten bang ci hiam cih leh, nang nidang a tangsiat hau mahmah hi lo maw hong ci e, tua lai-a. Hi mai, Pasian min phat a, ka diangdiang a, ka lamlam a, khitui khawng, khua-ul khawng a luangluangte hong bei hi ci. Tua hi takpi hi ute naute. Bangmah zang a tuate a hoih kik hi peuhmah lo. Zatui khat zong zang se lo. Ken zong a bei lam thei lo. Nungakte nong dotte thei pan. Mate a lian 22, a neu 37 pan 38 i et ciangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, note na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na thahatna khempeuh, na hihna khempeuh na it ding uh hi ci. A nihna, kong thupiak nihna in bang hiam cih leh, note na ki-it mah bangin ah na vengte, na lawmte, nang tawh omkhawmte, na thu uppihte na it in ci ngiat hi. Halleluiah. Bang ci lai hiam cih leh, Johan lian 14 neu 15na sungah Jesu in, kei nong it leh ka thupiakte na zui ding hi ci hi. I Topa i it takpi le ama deih bang, ama hong piak thute i zuih ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. I hunte cing ahih manin ah ute naute, a manlang thei pen in ah tawmkhat kong gen nuam lai. 2016 a zong khat vei Topa i sapna ahi hiam kei zong thei tuan lo. Ahi hang kei lah tua dante tel lo ka hih manin ah, na semsem napi in bang kilamdangna om cih bangin ah teci hong pang ngei khin hi. Tua zong kizo nai lo hi. 18 in ah kizo pan hi. Pasian a dingin ah ka kipiak ding. Tua ka thungetna bang hiam cih leh, Topa, nangma itte it nuam ing. Nangma deihte deih ing, ci-in ah kei mahmah ki-ap hi. Tua in zong bangmah thei lo hi. Pasian itte koite cih zong thei lo hi. Lai Siangtho i sim ciangin ah Pasian bang tawh kei hong hopih, hong phunpih a hiam cih leh, Mate lian 25, a neu 34 pan 39, 40 i et ciangin ah, Topa Pasian ka sungah tua kammal in hong lawng hi. Tua ciangin kumpipa in a taklamah om mite kiangah, ka Pa in thupha a piak mite aw, hong pai ta un, ci. Halleluiah. Pasian itna ngah mite hong pai ta un ka kiangah. Leitung piancil panin ah note a dingin ah a kibawlkholsa gamnuamah hong luah un, ci hi. Tuate kuate a nuai-ah i sim ciangin ah Pasian in ka thungetna hong dawnna hi in ah, kuate Topa nang it bang it ding, nang it bang it nuam ing ka cih laitakin ah Topa in hih kammal tawh hong hopih in ah, a nuai i simsuk ciangin ah, ka gilkial laitak an nong pia a, ka dangtak laitak tui nong pia a, khualmi ka hih laitak zin nong do a, puan nei lo in ah ka om laitak puan nong guan a, ka cinat laitakin ah nong veh a, thongkia in ka om laitakin nong hoi hi, ci-in ah Pasian kammal in hong hopih teh, aw Topa, ci-in ah Topa in ka lungsim sungah tampi tak hong suaksak dandan in ah, Topa na maipha mu nuam ing, nangma mai mu nuam ing, Topa na mai hong lak in, nangma itte it nuam ing ka cih pen Topa in pai inla, tua lam gei a tutute hi lo maw ka mai, hihte hi lo maw kei, hih puan nei lote, hih gilkialte hi lo maw, Topa in hong hopih mawk hi. Cikmah hun ah tua bangin ah zukham peuh, mi gina lo peuh ka khoi ding, ka kep ding pen ka kizawh ngei vet lo. Ko inn ah zong zu le za tawh khatvei zong ka pa hi zongin ah ko innkuan om ngei lo hi. Topa in tuang hi hong gen ciang, aw Topa, nangma itte hong it zosak in ci kik in ah ka thungetna ka la hi. Ute naute, Topa in ei hong itna, Pasian in eite tungah mission hong sepna pen ei mahmah in zong i Topa itna hangin ah mission i sep ding pen Pasian itte ahi hi. Pasian itte kuate hiam ute naute? Pasian a thei nai lote hi. Mite i don lohte zong hi thei hi. Pasian thugenten thugenna tam, gentehna tampi tak zong gen hi. Khutdawh ngen cihte pawl zong gen a, en Pasian hong hawh in, Jesu hong hawh in i cih pen a mel a sa, mihau milian ding sa kha hi a, khutdawh ngente zong hi mai thei hi. Zukhamkham zong hi mai thei hi. Hehpihna tawh ka an nek ding, hehpihna tawh ka inn sap ding a cite zong hi mai thei hi. Topa in aman hong it mah bangin a itna i lak dingte tu sunin nang hopih ngiat ta hen. Nang tungah hong kikote hi pah hi. Nang tungah hong kilangte hi pah hi. Topa in hong lahte hi pah hi, ute naute. Tua hi cih zong ken gen thei lo hi. Topa in nang hong lak pen Pasian itte hi pah hi. Topa in nang hong muhsak, Topa in nang tawh hong kituahsak pen Pasian itte hi pah hi. Topa in tua dingin ah it zo ngiat dingin ah thangguan ngiat ta hen. Ka tawpna khatvei hong challenge nuam ing, ute naute. I Topa dingin ah i pawlpi in i sepkhiat na tampite om kha mah ding hi, ute naute. En zong i sepnop tampi om kha mah ding hi. Tu laitak i sep, i mission-te a kipan i donghute, itna banzalte, i piakkhiatna tuamtuamte zongah Khatvei ei mahmah ki-ap pha ding hi hang. Ken bangmah sem thei lo ci kei ni, ute naute. Thu ngen thei hi hang. Thu ngen thei hi hang. Thungetna tawh i Topa ading mission sem thei hi hang. Nihna ah, ute naute, thungetna le genkhiatna tawh sem thei hi hang. Ken gen thei kei, ken bangmah pau thei keng ci kei in, Pasian nang hong itna gen lel in, teci pang in. Thumna, ute naute, thu zong ngen in, piakhia lai ding hi hang. Bangmah nei lo ci kei in, ute naute. Topa na neih hong kal lo a, na piaknopna Topa in hong kal ahi hi. Topa in hong ngen ahi hi. Meigongnu sumpi zong Topa in mu hi. Paulu nasepna sungah a thahatsak Lydia nasepnate zong thei khin ding hi hang. Topa adingin a neihsate, a innkongte zaipi na hon hi. Ute naute, Topa adingin ah kei mahmah kuankhiat in sem ning ci-in ah kalsuan thei lai hi hang. Ei bang Tuesday ni-in ah innvak thungette, a hi thei teng makaite, pawlpi mite sungah kihel zo teng tawh kisin hi hang. Tuate zong i first step hi kha ding hi. Hong kalsuan in. Ka cidam hi na cih leh kalsuan in. Kei pau thei ing na cih leh genkhia in. Nek ding dawn ding nei hi na cih leh hawm in. Ute naute, Topa in ei hong zang nuam ahi hi. Topa in nang hong zang nuam ahi hi. Na cidamna, na neihsate, ei bangin ah gen nuam mahmah a pau thei nawn lo om hi. Kalsuan nuam mahmah kalsuan thei nawn lo om hi. India kei zong thong kia ngei, ka thong kiat sungah bang ki-ap ka hi. Topa, hih thong sung pan nong suahtaksak peuhmah leh nangma thu gen ning ci-in ah ki-ap kei hi. Thong sung pan bel ka paikhiatte bel tuate gamla kei hi. Ute naute, thong sung pan Pasian ading i kipiak sawmte zakai tai hi a. Kisem thei nawn lo hi. A kisep theih lai sem ding hi hang. I vekpi-in ah ding ding hi hang, ute naute. I Topa sungah ki-ap ni. Topa, nang ading ahih nak leh zawi neu ahi zong, lam lianpi ahi zong, neu cik ahi zong, tawm cik ahi zong, ka hih theih bangbang in ah sem nuam ing. Kipiakhia nuam ing, genkhia nuam ing, kalsuan nuam ing. Kei hong zang in. Nong piak thupha teng zang in. Nong piak cidamna teng zang in. Ei mahmah ki-ap ding hi, ute naute. Ei mahmah ki-ap ni. I Topa adingin ah neu lua cih om lo hi. I Topa adingin ah tawm lua cih bang om lo hi. I Topa ading kei hai lua cih bang om lo hi, ute naute. Topa in sep theih loh nei lo, sep zawh loh nei lo. Topa adingin ah na khempeuh piang thei hi. Topa in zang thei in ah puah thei lel hi. I kiphal ding, i kipiak ding hi. I vekpi in ah Topa tungah khatvei ki-ap lai ni. Lo sungah an pem khin zo. Ute naute, Topa in nang hong it hi. Tua itna in nang hong semkhiasak, hong piakhiasak, hong kalsuansak nuam hi. Tuni eite bang lian in ah biakpiakna a lui thei lo mi tampi tak om hi. Dai in ah, kap in ah, lungkham in ah, patau in ah, dimkuai in ah mi tampi tak om hi. Nang thu ngetsak thei hi teh, nang gen thei hi teh, nang piakhia thei hi teh, nang mahmah in sem thei hi teh. I Topa nang hong ngak hi, ute naute. I Topa nang hong ngak hi. I Topa nang hong ngak hi. Na lungsim na kihonna zah Topa nang hopih ding a, nang sungah tua thahatna hong guan ding, nang sungah tua lawpna Topa nang guan ding. Minthanna khia dih. Kisik lo ding hi. Kisik lo ding hi. Ni khat ni i fa mai a i din ciangin ah hawm thok kha ding hi. Jesu na hong it hi cih bekbek tawh gen thei hi. I vengte gen thei hi. I naseppihte gen thei hi. Innkuan i unaute gen thei hi. Jesu na hong it hi. Kei hong it mahmah nang zong it hi cih gen thei hi. Gilkial dangtak khat zong bek gen thei hi. Nang sep zawh zah bek Topa in hong kal lo hi. Nang sep zawh lo, nang sep theih loh Topa in hong kal ngei lo hi. Ute naute, Topa mai khat vei ki-ap ding hi hang. Naupang nopa in ama neih sunsun an lum nga le ngasa tawn nih bek Topa khut sungah ap ciangin ah mi tul tampi in kham hi, ute naute. Ka ip sungah, ka sumbawm sungah tawm lua ci kei in. Ka antang phak tawm lua ci kei in. Ka mission sum tawm lua ci kei in. Ka dong uh sumte tawm lua ci kei in. Topa khut sung a tun nak leh Topa hong kicingsak ding ahi. Meigong nu sum piak mah bang Topa in tam pen hong ci lel ding a, na piakna zah a mong en lo a, na piak nopna lungsim, nangma neihna tungtawn na khenkhiat Topa in hong mu bek hi. Topa in na hih theihna, na cidamna zahzah sem hi ai. Itnate gen lel in, itna zong khahkhia lel in. Topa adingin a mission sepna hi pah hi. Mite mawh maisak ding kisam le maisak lel in. Itna khah ding kisam le khah lel in. Piakkhiat ding kisam le piakkhia lel in. Vak ding kisam le vak lel in. Topa nang ompih ding hi. Topa nang ompih nang kilangsak ding hi. Pasian min tawh na semkhiat na piakkhiatnate neu lua ci kei in, tawm lua ci kei in, kawcik lua ci kei in. Topa in hong zangin a hong sem thei hi. Topa na ki-ap in, Topa ki-ap in, Topa hihte hong sem in, hong zatsak in, Topa sathau nilhsak in ci lel in. Meigong nu in ah Elijah tungah a neih sunsun sathau le an nel tawmno mawhlum bawl in ah Pasian mipa tungah piak ciangin ah kial sung tawntung Topa in a kham ding uh an pia mawk hi. A supsa a lote zong a zah sagih tawh Topa in thupha pia mawk hi. Ute naute, na haksat hun ah Topa min tawh semkhia in. Piakhia lel in. Topa in na piakkhiat nopna hong thei hi. Na sepkhiatna, na kiphalna Topa in en lel a, Topa hoihna na muh nading ahi hi. Topa tungah ki-apna na neih simsim in ah, kisuanna om het lo in ah, na hihna zah bangin ah Topa mai-ah ki-ap lel in, kisungkhia lel in. Topa in nang zangin ah na innkuan, na nasepna, na taihuaite, i pawlpi sung, i veng sung, i khua sung, i minam sung khel thei hi. Topa in nang zangin ah mi tampi tak khel thei lel hi, ute naute. Kineu ngaihsut lo ding hi hang. Pasian it mahmahte hi hang. Pasian it penpente hi hang. Pasian itna in itna hong nei theisak ding ahi hi. Topa lungdam lua ung. Kote nong it mahmahna hangin ah kote in nang hong it kik thei a, tua itna in Topa mite hong it kiksak zo in ah, nangma dingin ah Topa hong piakhiasak zo a, hong semkhiasak zo in ah, tua itna mah in ah Topa Aw kote it zawh lohte it zawhna thangkuana, kote nei lo pipi inah Topa hong piakhiasak zo inah, hong kalsuansak inah, hong semzosak na hih maninah ka lung uh a dam hi. Kote sungah Topa itna kisam mite tungah nangma itna hong dim lai ngiat ta in. Nangma itna ngah mite tungah zong Topa tua itna mah luangkhia henla, mi tampi tak hong nelsak in, mi tampi tak hong ban inla, tua tuihualte in hong nawksak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ung. Kal khat sung tawntung nong ompih nong kep mah banginah hong pai lai ding kalte zong Topa hong kem ngiat ta in. Kote tawh kihel thei lo thong sunga omte, zato inn a omte, inn a dam lote, a kikhoite a kipan hi zonginah sepna bawlna omte a kibanginah nangmah ompihnate hong kilang ta in. Hong kembit ta in. Nangmah lim le mel a sun khuavak a tangsak cih bangin al thu um mite hong hisak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, na tate khat le khat Jesu min tawh thupha kipia in, nangma tungah lungdam ko in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi hang. Topa mimal kim thupha hong pia henla, na kiangate na hopih inla, Jesu in nang hong it penpen hi, Jesu it penpen hi teh ci-inah itna na kipaih vo le, itna na kipaih.